Бүгүн биэриигэ холбоммут биһи көрөөччүлэрбитин ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн вторниктааҕы таһаарыыга доруобуйа туһунан кэпсэтиэхпит, өтө сүрүннээн сүрэх туһунан бүгүн ырытыһыахпыт. Бүгүн аан дойду үрдүнэн сүрэх туга күн эбит. Ол курдук сүрэҕи эмтиир, чөлүгэр түһэрэр уонна саамай таһаамай тохпут, сэрэтэр үлэлэри оҥорор туохтар буолар. Онтон сүрэх киһиэхэ сүрүннүүр орган буоларын бары бэркэ билэбит. Кини сылаата суох үлэлиир массыына, эҥкилэ суох хааны хачайдыыр носуос эрэ буолбатах. Кини бу үйэтин сааһын тухары киһи олорорун тухары илдьэ сылдьар, үлэлиир. Оттон электростанция диэтэхпитинэ сыыспатын буолуо. Бу хачайдыыр органа суох, оттон биллэн турар олорбот. Ол курдук оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биир бу идэҕэ уһуйулла, бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар идэлээхтэри маҥан хаалла үрүҥ халааттаах аанньалары ититик истэн эҕэрдэлиибит. Ити курдук оттон биһиэхэ бүгүн олус элбэх интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Биллэн турар, бу күҥҥэ анаан үрүҥ халааттаах аанньалар биһиэхэ туһалаах сүбэлэрин, бэйэлэрин көрүүлэрин, истиилэрин кэлэн сэһэргиэхтэрэ. Оны тэҥэ биһи эмиэ кыратык кыра маннык туохтары кэпсиэхпит. Алгыстары. Лайфхактарбытын. Онтон арааһынай туохтар бааллар эбит. Онно ти аска ахпыппыт курдук проба штанги диэн ди. Еще ба методика бар эбит. Ол методика була маннык. Иккитэ, үстэ тыыммытын ылабыт. Ол кэнниттэн онтон төрдөн сөкүүндэ тутан туруохтааххын. Ол тутан төрдөн сөкүүндэ иһигэр эн тыынан кэстэххинэ, ол ата эн доруобуйаҕар туох эрэ кэрэ кэһии бар эбит диэн. Ол ата эн кэһиллии бар эбит, ол ата эн көрдөрүөхтээххин. Отун бырастаргын бэйэҥ туоххун хайыахтаах буоллаҕын дии. Ити курдук оттон проба штанги диэтик, уонна секин баары ханнык туох баар эбитий проба марк диниги. Ту быраастар бу этэллэринэн киһи дьиэҕэ олорон хайдах гынан бэйэтин доруобуйатын тургутан көрөн бу сүрэҕин бэрбиэккэлиэн сөп ити пробаны. Ону тэҥэ буолла били кытайдарга аахпыппыт дии. Ол кытайдар бу маннык гыналлар эбит. Кинилэр буоллаҕына маннык тугу оҥорбуттар. Селфи нөҥүө, телефон нөҥүө дии. Киһи маннык сүрэх сүрэҕин үлэтин бэрэбиэркэлиир тугу оҥорон эрэллэр эбит. Наһаа үчүгэй буолуо диэн холобур элбэх киһи билигин оттон телефонун илдьэ сылдьан бэйэтин тон бэйэтин түһэринэрин тон эпикал сөбүлүүр. Ол иһин оттон Ону тэҥэ киһи доруобуйатын эмиэ бэрэбиэркэлиэн сөп эбит. Дьэ ити курдук бүгүн уруһуй көмөтүнэн киһи ис кыаҕын арыйыы дьэ бу саҥа методика нейрографика туһунан кэпсиэхпит күндү доҕоттор уонна биһиэхэ студияҕа манна бэйэтин опытыттан бу отторунан оттору мунньан бу сөптөөхтүк аһаан доруобуйатын эмиэ чөлүгэр түһэрбит ыалдьыт биһиэхэ кэлиэҕэ. Салгыы отон бу күҥҥэ анаан саха кардиохирургиятын оскуолатын төрүттээччи, уһулуччулаах кардиохирург, профессор, сүрэх күнүгэр аналлаах бу эҕэрдэтин экран нөҥүө тиэрдиэҕэ. Пожалуйста, көрүөҕүм. Сүрэх барахсан үлэһит уорган. Кини мүнүүтэҕэ 5-7, сууккаҕа сэттэттэн 10 туоннаҕа тиийэ хааны хачайдаан, биһиги уорганнарбытын барытын быар уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Учуонайдар суоттааһыннарынан сүрэххэ харыстабыллаахтык сыһыаннастахха, кини балтараа үс сылга тиийэ тохтообокко үлэлиир. Аһылык. Аһылыгы көрүнүөххэ наада. Аһары сыалааҕы, хопчуонай астары, туустаах астары туттуна соҕус аһыахха наада. Иккиһинэн, хамсаныы уонна спорт. Хас биирдии киһи Үөрэнээччилэрим, доҕотторум, эһигини бука барыгытын аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр Сүрэх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Биһиги чэпчэкитэ суох үлэбит түмүгэ ситиһиилээх буоллун, тус бэйэҕитигэр, чугас аймах-билэ дьоҥҥутугар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕарабын. Доруобай буолуҥ, этэҥҥэ олоруҥ, күндү биир дойдулаахтарым. Также я поздравляю наших коллег, кардиологов, кардиоанестезиологов, сосудистых хирургов, рентген-хирургов, функционалистов, УЗИстов и многих других, с которыми, которыми мы вместе, рука об руку, локоть об локоть, боремся за снижение смертности от сердечно-сосудистых заболеваний. С Международным днем сердца! Уһулуччулаах кардиохирург, дьэ бу бастабыллаах Петр Захарович, Петр Иванович Захаровы биһи бэйэбит бу телевидение үлэһиттэрин аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Бу экранытын көрө олорор буоллахытына биһиги эһин эҕэрдэҕэр эмиэ кыттыһабыт. Ити курдук оттон бүгүн сүрэх ыарыытын туһунан, сүрэҕи чөлүгэр түһэрии туһунан кэпсэтэбит. Уонна оттон биһиэхэ аҕыйах секүндэнэн бу студияҕа эмиэ тустаах исписэлиис кэлиэх. Онон күндү көрөөччүлэр, баһаалыста бу бэйэҕит ыйытыылаах буоллахытына WhatsApp нүөмэргэ ыйытыыларгытын түгэни мүччү туппакка ыйытан иһэргитигэр биһиги көрдөһөбүт. Онон бастакы биһиги ыалдьыппыт буолар Наталья Владимировна Махарова, кардиолог, быраас, медицинскэй наука доктора, спортивнай медицина уонна реабилитациятын киинин главнай бырааһа. Тэрэ? Долгуйаммын дьэ бу үрэх туһунан кэпсэтэрибит отон түүнү уһукту утуйбатым дии Максиме энты. Мен отон мен мен олох дикти ынырыкчы Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дьэ. Биһиэхэ бу бүгүн үөрүүлээх күнүнэн бастатан туран эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Бу бу түгэҥҥэ бу күҥҥэ эһиги оттон бэйэҕит эмиэ биир идэлээхтэргитин эмиэ түгэннэн эҕэрдэлиэххитин сөп. Ото бүгүн били хүрбүт охсус күн дибат да. Это Всемирная организация здравоохранения диэн всемирный бырааһынньык буолар. Аан дойдутааҕы. Аан дойдутааҕы бырааһынньык. Ол иһин отто туох баар аанньаларбытын бартын быраастарбытын билигин сүрэх ыарыыта первая причина ди заболевание смертности батта. Ол иһин Сүрэх бу сүрэх сүрэх ыарыытын төрүөтэ бастакы сибикилэрэ дьэ туохтан хаҕаланар холобура кыра оҕолор ордук кутан билигин эмиэ ыалдьылара кистэлэҥэ суох туохтан хаҕаланар ону баһаалыста Ото билигин билигин во-первых во время беременности дии били оҕолор били ыйааһыннарыттан допустим мама во-первых хайдах аһыырыттан аха хорох мама буолан аха аһаан кэбиһэр хэп хэп чоно буллаанан оҕобут просто 4-5 килэлээх оҕо төлүүр. Төрүөҕүттэн. Төрүөҕүттэн аха ону буллаанан уже ити инник ыйааһыннаах оҕо уже били группа риска диэн киирэр. По ожирению, по гипертонии, ити хаан баттааһын ыарыныттан, сүрэх ыарыыттан уже уже группа риска киирэр. О, биһи каратыттан уже билиэхпитин сөп буолла дии. А, конечно, билигин эрдэттэн ону били эбэтэр олох ыйааһына тиийбэт урут били урут ыйааһына тиийбэт оҕону в основном били туох туллар этэ акцент курдук оҥороллор этэ то билигин наоборот улахан ыйааһыннаах оҕолор наһаа элбээтилэр төрүөхтэртэн. Кини холобура бу аһылыктан буллаа дии сүрүннээн. Сүрүннү сүрүн Хамсамат. Хамсаныттан уонна аһылыктан буллаа дии. Билигин үксүн вот эти улахан вопрос быһылаах тоҕо хотон элбэх ийэ тон мин бэйэм билэбинэн да этиэхпин сөп холор элбэх ийэ элбэх баатыгатар туох диэн оҕобут наһаа олорор буолла хамсаммат бу онно холор онно ыйааһына таххан сөп ол бириэмэҕэ дии. Ото билигин барыта били везде кричат буолла дии везде билигин проблема ожирения диэн урут буоллаана проблема ожирения улаханнык били туохуйан туохтилери эппэттэр этэ дебет да хэп билигин били это считается заболеванием ожирение хэп ону эмтиэххэ наада дии аха хэп ону ото билигин современный ты молодежь иҥин наһаа үчүгдүк занимается дии Билигин үксүн кыдьык спортивнай хаалаҕа сылдьар ыччат элбээтэ. Билиити көрдөххө бу кэнники кэмҥэ. Онотон хим биир холобура кини ол хаалаҕа киириэн иннинэ доруобуйатын тургутан көрүөхтээх буоллаҕа дьэ кини сүрэҕин эмиэ бэрэбиэркэлиэхтээх бэрэбиэркэлитиэхтээх ол кэнниттэн ити дьэ билигин сайкл араас эмиэ били тэтимнээх кроссфит ол эти спортсмен киһи эмиэ дьарыктана сылдьыбытым диэххэ холобур онтон залга киирэргэр эн холобур ыллыҥ даҕаны күүстээх дуу хайабахын дьонно ити инструктор тренер көмөтө инне улахан туһалаах болар болар эйэхэ туруоран биэрэр аха ото мен ити спортсменнары төлөлир быһыыбынан билэр баллаам диһэ били самое опасное диэн перегрузка баран хаалаллар перегрузка спад эбэтэр спад диэн эбэтэр перегрузка диэн хүрөхтэрин олор в основном хүрөхтэрин олордон кэбиһэллэр. Ону биһи ити улахан спортсменнары көрөр буоларбыт быһыынан көрөр буоллахпыт дии били анализ оҥоробут, улахан пробалары оҥоробут, функциональные возможности. Ону киһи этэ эбэтэр организмата ол робот курдук круг үчүгэй буолбат буоллаҕа. Хаһан эрэ маннык спад может быть или это все зависит от функционального состояния индивидуального организма диэн этэбит сөп. Допустим, Наталья Владимировна биһиэхэ бу көрөөччүбүт ыйытыы Биэрбит. Баһаалыста экраны көрүөххүн Чурапчыттан кэлбит. Үтүө күнүнэн мин маннык боппуруостаахпын. Кыракый оҕоҕо порог сердца диэн диагноз туруораллар. Онтон аҕыйах кэм иһинэн Иккистээн көрдөрүммүттэрэ ааһан хаалбыт буоллар, ол туохтан тутулуктааҕый уонна порог сердца хайдах эмтииллэрий? Сүрүннээн порог сердца. А, порог сердца. Оҕолор ото обычно ити овальное окно диэн баар. Ону ити үс сааһыгар иҥин пока үлэлиир функционирующий диэн. Онтон арый улаатан истэҕинэ ити овальное окно диэн хабыллыахтаах по идее. Онтон сорох оҕо гена аҕыйах бырыһыанатта хабыллыбакка хаалан хаалар. Оччоҕуна лаата формируется порог диэн. Биһиэхэ ватсапка ыйытыы киирбит эбит дорооболорун мин биэһин биэс саастаахпын киэһэ ороммор сыттахпына сүрэҕим туохтан эрэ куттаммыт киһи курдук тэбэр уонна тыыным хаайтарар курдук тоҕо буолуо диэн бу көрөөччүбүт ыйыппыт. Ото ити кэнники инник жалобалаах дьоннор элбэхтэр. Сүрэхтэрин тэбиитэ элбээн хаалар. Ол аата тахикардия диэн сүрэҕин тэбиитэ киһи сүрэҕэ биэһэн сааһыгар где-то биэһэн биэһигэр где-то сэттэ уон чэҥ буолуохтаах алта уон сэттэ уон икки кардынан Онтон аҕыс уон, ити 90 иин диэки пульстара ити сүрэҕин тэбиитэ элбээн киирэн бардаанан киһи билим оннук курдук чувствуйдуур. Сердцебиение дииллэр, хайдары куттана сылдьабын, туохтан эрэ долгуйа сылдьабын, туохтан эрэ волнуйся гынабын. Долгуйан эрэ Аха, оннук били туох жалоба буолар буоланы. Киэһэ буолар буоллаҕынан еще хуже. Ону холобура киһи хайдах бырааска иһин биир барар буллаа дьэ. Бырааска барыахтаах обязательно. Иһин биир пульсун бэрэбиэркэлээн көрүөхтээхтэр, тэбиитин, уонна саас сааһынан эмиэ тус-туспа буллаа дьэ тэбии. Оҕо сааһыттан улахан киһи сааһы 80 сааһыгар лаатын атынарый. Ону билигин современный ити гаджеттар игин баллар. Наһаа үчүгэйдэр. Туһалаах диэх Туһалаах баай. Билигин современный ити гаджеттар давлениены да көрдөрөр бааллар. Пульсу сүрэҕин тэбиитин түүннэри күнүстэри уста сылдьар. Саахары көрдөрөллөр. Саахары көрдөрөр. Ото билигин туох диэн баар эбит? Ымырты сердце диэн. Даже оннуктар баар буолан билигин современная били технология наһаа сайдан эрэр. Именно сүрэх ыарыытын били следи динамический диэн буолар көрдөрөөһүнүн хаһан үчүгэй буоларын, хаһан түһэрин, түүнүн хайдах сүрэҕин үлэлиирин көрдөрөрө мен санаабар наһаа үчүгэй. Далия Владимировна, биһиэхэ бу эмиэ көрөөччүбүт эрийдэ дииллэр, баһаалыста истиэҕин ыйытыытын. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алло. Ага. Ыйытыгын Үтүө күнүнэн. Бу передачаны ыытааччылары уонна Наталья Дмитриевна эпииргэ таххыбыккытына. Махтал. Уус Алдан Тумулуттан Сандаман Дьяконов. Ага. Я сразу вопроска тиийэбит. Ага. Бу аныгы үйэбит охсуута сүрдэннэ. Бу климаппыт даҕаны, бу ыарыыбыт даҕаны. Аны дьон бэйэ-бэйэтигэр сыһыана тостулларыйда. Итиннэ сүрэх хамсааһына улахан. Бу үлүгэр үчүгэй сиргэ олоробу баайдаахпыт-уоллаахпыт. Тоҕо бу сүрэх каналларын операциятын ыарахан сыанаҕа оҥороллорүй? Ити биирэ. Мин эдэр сылдьан травмаламмытым, агрономнуу сылдьан. Онно сүрэҕим мөлтөх этэ. Ону аймахтарым эмчит буоланнар атахпар туруорбуттара. Кэлин отунан эмтэнэн, айылҕам күүһүнэн эмтэнэн бу кэпсии олоробун. Онон ити оту... Сөп махтал буолуохтун, боппуруоһун иһиттибит. Ол курдук буолуонтан ити туох стресстэн диэн эт даҕаны да климат уларыйааһыныттан даҕаны оттон ити боппуруоһун хайыахха? Мин санаабар оттон ити үксүн киһи өй-санаа өттүнэн эмиэ бэлэм кини чөл буоларыгар эмиэ бэлэм буолуон наада. Кини өй-санаа күүһүнэн те холобура норуот эмтэниитэ эгин диэн иһин биир ити эбии эбиске Оны тете этте хыаныты ыарахан баҕай диэн дии. Ону холобур билигин квотаннан эрдэттэн бу очеркка туран квотаннан кор киһи операциялар буолар. Сүрэх сүрэх операциятын квотаннан бесплатно оҥоһуллар. Оҥоһул ити бар. Биһи ити медцентрбытыгар наһаа үчүгэй билигин ити сүрэх тымырыгар операцияны баҕас билигин спокойно оҥороллор. Онно опыттара ыраатта элбээтэ. Элбэхтэ оҥороллор. Петр Иванович үлэлээбитэ ыраатта. Инньэ инник операцияны иһин тымыр биһи кырдьабыт уонна сааһыран истэхпит тымыр кырааһына в основном проблема диэбит да. Ону ча көрөөччүтүгэр ити этибит ити бэйэҥ бараастаргар уочаракка туран квотаҕа киирэн үчүгэй баатык эмтэнэргэр баҕарабыт. Онтон манна эппиттэрин курдук ити бесплатно оҥороллор диэтилэр батта дии. Оннук. Барыта босхо Босхо. киһи ситиһэн сылдьыан эрэ наада. Аннык онтон время Сөп онно тибии көрөөччүбүт эмиэ ыйыппыт. Мин кыратык хамсанан үлэлээтэхпинэ, хаамтахпына, түүн утуйастан тириппит буолабын, көлөһүнүм сар түһэр, ол аата туохтан буолуо диэбит. Баҕар сүрэх буолбатаҕа буолуо. Ото в первую очередь сүрэх буолуон Бастатан туран дии. Бастатан туран. Ол иһин, конечно, инник түүнүн инник киһи атаан уйбаат туора жалобалаах буолла, конечно, сааһы төһөбүтэ бултубаллар, ону, конечно, Чолкайдыахха наада. Чолкайдыахха наада. Оччотугар бэйэм опыппыттан үллэстиэххэ да. Мин буоллаҕына бэйэм урут маннык туохтаах этим МВД туттарсарым хаҥана туох кэтэһдьиутум. Туох диэн буолар? Холтар. Ону буоллаҕына быраастар маннык диэн соһуйбут. Сүрэҕиҥ наһаа бытааннык тэбэр эбит диэн. Утуйа сытар бириэмэҕэр кыра бириэмэҕэ оннук тохтоон ылар эбит диэн. Аһара бытаан диэн. Ол иһин мин били ыһыттымнан олох пык сразу утуйа хаалабыт. Олох сразу утуйабын. Ол тутул онтон тутулуктаах. Онтон тутулуктаах диэн эппиттэрэ дии. Уонна ити туохха те спортсменнар өтө үксү барытын иктэр эбит диэн этэллэр. Онон бэйэм улахан спортсмен кудуһанабын. Өссө көрөөччүбүт таҕыста эфиргэ. Баһаалыста истиэххэйиҥ дорооболорун. Истэбит. Дорооболорун үтүө күнүнэн. Мэҥэ Хаҥаластан Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ эрийэбит. Аан дойдутааҕы доруобай сүрэх күнүнэн истиҥ эҕэрдэбитин уонна дириҥ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Быраастарбытыгар кардиохирург Захаров Петр Ивановичка, сердечно-сосудистай хирург Сергей Ломоносовка, рентген-хирург Александр Пантелеймонович Семеновка, анестезиолог, кардиореаниматологтарга, быраастарбытыгар Наталья Ивановаҕа, Алквиад Булатовка. Ону тэҥинэн Мэҥэ Хаҥалас первично-сосудистай отделениетын врач Марина Говороваҕа. Биһиги инфарктар уонна инсульт кэнниттэн сөптөөх диагноһы туруоран, экстреннай эпэрээссийэлэри оҥорон биһиги дьиэ кэргэни атахпытыгар туруордулар. Махталбыт улахан. Махталлаах үлэлэригэр өссө таһаарыылаах буоллун, өр сылларга бар дьоҥҥут үрүҥ тыынын өрүһүйэ сылдьын, этэҥҥэ буолун. Дьэ наһаа үчүгэй истиҥ туох буолла, этии буолла, эҕэрдэ. Этии буолла. Отон мээнэҕэ эппэттэр маҥан халааттаах аанньаллар диэн дии. Онон Сөп, уонна өссө биһи ыйытыылар киирэллэр да киирэллэр, туох диэбиттэр. Уу, манна уһун баҕайы. Аха. Максим, эйиэхэ киирбит да ыйытыы? Так, мен бээһэ миитин биир уол ыйыппыта, табаарыһым отохлобор асын бу туохтуунан кэсэр күнэ. Холо бу спортсмен спаттыыр диye. Бу күстээх баажарыкка сылдьар спакка түһэн хаалар. Ол спакка түһэн хайдах спаттан таххары? Хайдах кини туга аһыахтаах? Вообще, ага, өйдөөтүм вопроһу. Вообще киһи били робот курдук буолбатах буолла дии, постоянно маннык нагрузка сылдьара били опасный соҕус. Ону киһи бэйэтэ кэтэнэн дигинэн көрүөхтээх, самый простой били кэтэнээһин сүрэҕин хайдах үлэлиирэ этэ сүрэҕин тэбиитэ. Допустим, бэҕэһээ бу бүгүн, допустим, киэһэ улахан улахан нагрузка оҥордубут диэбит да. Онтон киһи улахан спортсменнар пульстарын улахан билиэхтээхтэр. Ону хассыарда, допустим, улахан пульстаах турар. Киниэни спортсменнар генер аҕыйах буолар дии, допустим, 60 игин буоллун, хэп. Онтон хассыарда арай аҕыһуон игин, аҕыһуон биэс игин пульстаах арай уһуктан кэлэр. Хэп. Ол ата бэҕэһээҥҥи нагрузкабыт улахан нагрузка. Бу түүнүн түүн утуйа хатан хатаан восстановись гымматах. Ол аата бүгүҥҥү тренировкабын мин нагрузкатын арыый аччатыахтаахпын. Ону хатаан билбэккэлэр эрэ били постоянно оннук нагрузкалык сылдьар буолан хаалаллар, оччоҕуна били спартка баран хаалаллар. Ону эрдэттэн сэрэтэн киһи сүрэҕин тэбиитин кэтэнэн көрүөхтээх. Уонна как пять своих пальцев должен знать. Оннук ээ. Аха. Сүрэҕин тэбиитин. Баһал биһиэхэ бу звонок кэллэ баһаалыста истиэххэйиҥ. Дорооболоруҥ. Үтүө саданан. Здорово. Истэбит. Мин ыйытылаахпын туох ыйытарым мин ойоҕум баар дьэ. Сүрэх Кэргэнэ. Мындырыгар спокойно үлэлииллэргэ тыыны тыыны сүрэҕи туга булуйда оны билэр Истибэтим дибин. Тыына хайтарар диир. Аа, тыына хайтарар диир Аха, тыына хайтарар онтуота хүрэх буолан, хүрэхтэн буолан сөпкө диэн ыйытар. Обязательно. Хөп буолун. Ону та быраас үчүгдүк обследуйдаан туохтуохтаах диагноһын туруорухтаах. Сүрэҕэ дуу, эбэтэр тыҥата дуу, ону киһи атаан обследуйдаан эрэ билэр. Өссө биһиэхэ көрөөччүлэр бу иннинэ ыйытыы киирбитэ, баһаалыста истиэххэйин. Нурауларын Дьокуускай куораттан эриэбин Иванов диэммин. Мин алта сыллааҕыта инфарктаабытым. Ол кэнниттэн миэхэ түөрт таблетканы дьэ куруук постоянно иһэҕин диэн биэрбиттэрэ. Ону бу алта сыл истим, онтон кэнники бириэмэҕэ сүрэх быарым ноҕуруускаланар буолла. Онно туох диэн сүбэлиэн этэй? Иккис боппуруоһум. Операцияламмыт Ол инфарктаан бараммын икки сыл иһигэр үс истиэн олоппуттара тымырдарбар. Ол истиэннэрбин билигин хайдах хайдах ханна бэрэбиэркэлэтиэхпин сөбүй? Баһыы буолабын. Ити стенд, допустим, туруоруллубут дьоннор кардиодиспансерга постоянно диспансерно учуокка туруохтаахтар. Ону кардиодиспансер били направлениянан участковай балыыһаттан, районнартан кэлэн обследуйса гынаннар, онно кардиодиспансер быраастара быһаарыахтаах быһаараллар. Иккиһин коронарография диэн тымырын төһө кыараабытын, ол стеннара төһө үчүгдүк туралларын, ону көрөн коронарография диэн исследованиены оҥороллор, сүрэх тымырын киирэннэр көрөллөр. Вот онно быһаарыллар. Онто те ыйытта дьону бу алта ыһы быһа тоболек кеспит, онно быар хайыдыгар. Ото в принципе ону буолуон хөп. Любой эм ити химия буоллаҕа. Хөп. Ону ол дозировкатын көрөн аччатан биэриэххэ сөп, допустим, да. Эбэтэр ханна эрэмтэриттэн кыратык аҕыйах бириэмэ аккаастаныан сөп. Ону аналиһын постоянно көрүөххэ наада, быар анализтарын туттарыан наада. Быарын аналиһын. Өссө ыйытыы киирбит, шунтирование бу соторутааҕыта ааспыт киһи реабилитацията хайдах буолуохтааҕа диэн ыйыталлар. Ата шунтирование шунтирование диэн эмиэ тымыр кыарааһынан улахан операция. Стентирование диэн били эндоваскулярно диэн тымырынан тымырынан киирэн туохтулар уопсай наркозкайын барбат. Ото шунтирование была улахан операция. Инегинан ити кэнниттэн, конечно, киһи туохтуохтаах обязательно улахан үсүйдээх реабилитация барыахтаах. Ону, по идее-то, поэтапно били реабилитационный центрга хатыахтаах маныгы ыйыгар. Ол кэнтэн бээтэ дьиэтигэр сылдьан эмиэ через поликлинику бээтин поликлиникатыгар эмиэ реабилитация барыахтаах. В основном оттон на дыхательные упражнениялар. Ага, уонна хытан эрэн иҥин араас упражнениялары в принципе оҥоруохтаах. Наһаа эмиэ кэтээн көрүнэ-көрүнэ перегрузкаламмакка эрэ. Хаамай туохтан харыстаныахтааҕый? Ити шунтирование кэнниттэн. Аха, это шунтирование кэнниттэн. Хаамай туохтан харыстаныахтааҕый? Аа, ити кэнниттэн самое главное это бээтэ маннык туох тымныйыы хуохтаах, хэп. Ону билигин бу вирусная инфекцияны наһаа элбэҕэ ону главное онто хэрэниэхтээх. Ону били воспалительный процесс уопсай буоллаҕа дии. Оннугунан воспалительный процесс бэргэтэн кэбиһиэн сөп. Онтон бу аневризма диэн тугуй бу эмтэнэн баран киһи хостоон ыадьан сөп то диэн эмиэ көрөөччүбүт ыйытар. Ону те аневризма диэн араас буолар. Просто били киһи чуолкайдыан наада. Аневризма били сосудов диэн бар, тымыр тымырдар, аневризмалары онно ол сложный соҕус. Аневризма межпредсердной перегородки диэн бар, онтуйаҥ была арый туох соҕус киһи обычно просто кэтээн көрөр. Инньэ просто били хайыахха наада. Быраһыттан точно уточняйдыан наада. Мин маннык сразу этэр Мен маннык киэҥ тахтым. Холобур хасса да утуйан турдум. Утуйан турма оттон пульсум бербекилэхпин баҕараммата дии. Онно булааны бу илиибиттэн маннык ыларым үчүгэй дуу, или бу моонньууттан бу мантан тутарым үчүгэй дуу? Хайата оттон хасыарда түтүөр хайата хайдах хайдах көрдөрөрүй? Ото доруобай киһиэхэ в принципе били неважно. Ото холобур тым билэбин. Хорох дьонно бу илиилэрэ доруобай баа буоланнар били хайыр маннык тутарыгар били хороҕор көрдөрбөт буолан. Аха. Онто холобур мантан мин Мантан обычно туохтуллар дьоно манна чөдүк иһиллэр. Сөп. Биһиэхэ көрөөччү бу баһаалыста, бу баһаалыста ыйытыҥ диэбиттэр. Үһүс оҕобун хатыртахпына сүрэхпэр диагноз туруорбуттар это катахардия дииллэр да? Тахикардия. Тахикардия ЭКГ результата мүнүүтэҕэ 120 тэбэр диэбиттэрэ. Ол кэннэ көрдөрүмүппэр причинам ыраах хоту олоробун диэбиттэр. Аха, үс оҕолонуохпун баҕарабын, дьэ хайдах буолабын диэбит. 33 саастаах эбит бэйэтэ. 33 саастаах эдэр киһиэхэ 130 120 наһаа элбэх. Ону сүрэҕин тэбиитэ инник элбэх буоллаҕына сүрэҕэ постоянно нагрузкалаахтык үлэһэр буоллаа дии. Ону били туох диэн баар дии. Төһөннөн мотор түргэнник үлэлиир да оччонон түргэнник изнашивается буоллаа дии. Сүрэх эмиэ оннук же мотор. Инньэ гынан сүрэҕин тэбиитин причинэтин булуохха наада уонна сүрэҕин тэбиитин аччатыахха наада. В первую очередь была обычно ити зоб бу щитовидная железа причината буолуон сөп, анемия буолуон сөп, эбэтэр ханна эрэ микроэлементы, калий, магний диэн микроэлеменнэр бааллар, олор тиийбэт буолуохтарын сөп, ну, конечно, обследоваться. Ити зоб диэбикэлли бу щитовидка ки оролу оонньуур буллаа дии, сүрэххэ. Сүрэххэ обязательно нагрузкалар. Сөп, биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэ, баһаалыста эфирга таһаарабыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алло. Алло. Истэбит. Алло, бу Дьокуускайтан саҥарабын мен. Телевизоры улахан баҕайы. Телевизорга кыччатаҕыт доо. Алло. Телевизоргитин кыччатык, оччоҕуна бэйэҕит хаҥаҕа иһиллэр буолуо. Аха. Сөбүтүн хомуйуох иһин тиһибэспит мөлтөөн биэрдэ. Бырааспытыгар эһиэхэ тон үрүҥ халааттаах хаанньыларга кырдьык даҕаны кинилэр баар буоланнар оттон биһиги доруобуйабыт өссө даҕаны өр сылларга чөлүгэр түһэр. Төһө даҕаны үһүрэх оттон киһи сүрүннүүр органа булла. Наталья Владимировна бу хас сырда кэлэҥҥин дьэ көрөөччүлэр интэриэстэрин тарпыккар, эппиэттээбиккэр, сүбэ-ама биэрбиккэр эйиэхэ махтал. Өссө даҕаны Никитин бу биһиги кэпсэтиэхпит күндү көрөөччүлэр олох хомойумаҥ. Никитин даҕаны биһиэхэ Наталья Владимировна ыалдьыт буолан кэлиэҕэ. Сөп кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайата көрсүөхпүт. Билигин туох барарый Аха, манна халын бардым. Бу бу маны эмне пока не вот, маны вот так. Маны чуть-чуть пока. Эми мен бэм киллер я. Ага. Мостобутун маны маны. Эми бер болуп эдетте. Маны ылан кэбиһэбит да пока. Оны те бытаннык тебе сүрәхтәр доллар олдыр. Быһах онно туон таска. Бу суйбугда да. Ой, молодец. Ана чо гутум де. Пока киирбэккит сөп, эмиэ тураары ыҥырдахпытына. Иванова. Наталья Георгиевна Иванова диэтэхпитинэ киирээри. Хас качество Чуть-чуть попозже. Кэтэһэххитин баар Маны кэннэ баар аха. Кыракый соҕус остуол диэбиттэрэ, намыһах соҕус наада үһү. Эбитэри оо Ол остуол басты загама телефон гына хаалбыт. Ким Таня били конкурспут хаһыс алтынньы 14 күнүгэр диэн 16 күнүгэр Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн сүрүннээн оттон чуолаан доруобуйа туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук оттон бу кыратый кыратык албастарбытын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бүгүҥҥү хасыарда албаһа диэбит курдук да. Чара? Сөп, дьэ бүгүн бу доруобуйа туһунан кэпсэтэрбит быһыытынан бу шприц көмөтүнэн бу хаһаайкалар хайдах гынан бэйэлэрэ лайфхак оҥостуохтарын сөбүй дьиэлэригэр дии. Бырааһынньык кэмигэр холобура киһи ыксал буолар дии. Онно бу шприц ылаҕыт төһөнөн улахан оччонон үчүгэй соччонон үчүгэй сөп. Бу маннык канцелярскай быһаҕынан ылаҥҥыт шприц маны аҥаардыгын дуу Максим? Быһаҕын. Быһаҕыт канцелярскай тугунан көнө буолуохтаах дьиҥинэн. Сөп? Ону оҥорон биэрэҕит. Уонна бу холобура халбаһыы, оҕурсу, туох барыта фрукта даҕаны киһи туһаныан сөп. Дьэ бу. Табылына да? Аха. Бу маннык ыламмыт бу маны кырбыы туруохха наада сөп. Мин маны билин көрдөрөм. Хайдах кырбыыбыный? Маны полоска гынан кырба. Бу маннык. Аа, сөп. Халбаһыыны ылаҥҥыт эһиги холобура били уочаратынан уочаратынан маннык ылаҥҥыт бу маннык иилэн иһэҕит шприцкытыгар. Оччоҕуна кини били уочаратынан канапе буолан иһэр сөп. Бу Бу холобура киһи кыра-кыралаан аһаатаҕына, били ити Наталья Владимировна эттэ дьэ, аһы хайаатар даҕаны тутуһуохтаахпыт, сүрэхпит үчүгэйдик үлэлииригэр биһиги өссө манна килиэптээх этибит дии. Килиэппит, килиэппит хаалан хаалбыт. Максим килиэбэ аҕалаҕын да? Холобура маннык ылаҥҥыт уочаратынан бидди-бидди оҥорон биэрэҕит сөп. Хаһаайкаларга били ыксал буоллаҕына түргэн соҕустук оҥорорго бу олус табыгастаах дии саныыбын. Уонна оҕолорго холобура билигин үлэҕитигэр бараргытыгар маннык эмиэ оҥорон хаалларыаххытын сөп. Билигин биири оҥорон көрүөхпүт. Аха. Эбэтэр бырааһынньыктарга, эбэтэр өрөбүллэргэ холобура кыра-кыралаан маннык сиэтэххэ киһи доруобуйата бөҕө буолар. Хлеб баар эбит да? Сөп. Бу сүрүнээн тон канапы килиэптэн турар буллаа дии. Маннык ылаҥҥыт барытын биир холобур оҥорон көрүөххэ. Арыый да уһун киэҥ оҕус эбит. Бу Максим эн холобур манныгы билэҕин да канапе диэни? Мин канапе диэни билэбин хэп. Гынама бу шприц көмөтүнэн бу бастакы көрөбүн. Отан холум маннык дьиэҕэр төһөлбөхтөн оҥоробун. Манныгы тон бырааһынньыктарга оҥоро сатыыбын. Кини били ыалдьыт кэллэҕинэ улахан баҕайы размердааҕы иһиэбэт. Янан ай тагы ыалдьыттыы барар эппит. Канапе си. Якутукта. Сөп, көрүҥ эрэ бу. Бу маннык буолан таҕыста сөп. Ону биһиги зубочистканан маннык ыламмыт халгынын баттаан биэрэбит. Аха. Ыган таһаара. Бу маннык буолар. Көрүҥ эрэ. Уонна маннык остуолга биирдии-биирдии ууран иһиэххэ сөп. Ота хайаан даҕаны маннык оҥоһуллубут Аха. Хаһан баҕар маннык оҥоһуллубут ас боруобаланыахтаах. Аха. Онон бастакы боруобалааһын мин ааһабын. Аха. Сөп. Онтон эн Максим эмиэ үчүгэй да? Минньигэс да? Аха. Сөп. Махтал. Дьэн аны албаскын кэпсээ. Так. Лавровый лист. Хас биирдии дьиэҕэ баралыгытыгар баар буолуохтаах маннык лавровый лист. Биһи лавровый лиһи ылабыт. Та уруу турукката этэллэр бу дьиэ халгына араас буолуохтаах диэн дьиэ. Ол курдук буолан биһи лавровый лиспитин ылабыт, ото манна умаппаппыт. Бу лавровый лиһи ыламмыт уматан бараммыт бу дьиэбитин хайыбыт буруолатабыт, халгылатабыт, оччотугар бу лавровый лиис киһиэхэ буоллаҕына тугу биэрэр? Үчүгэй баҕаныга туга диэххэ сөбүй? Доруобуйатыгар туһалаах. Доруобуйалаах туһалаах. Ону бу стресскэ сылдьар киһиэхэ оннук үчүгэй баадык оннук таһааран кэбиһэр. Ол иһин бу лавровый лиһи дьиэҕитигэр постоянно умата сылдьыҥ. Дьэ уматан. Холобура, бу лавровый лиһи батареяҕа эмиэ уураллар эбит. Батареяҕа оһоххо оччоҕуна кини били сыт таһааран эмиэ салгыны ыраастыыр эбит. Уһуннук уһуннук турар буолла дьон. Былыр-былыргыттан бу сүрэххэ олус туһалаах лавровый лиһинэн ааҕыллар Ата бу чесногу Онтон бу чеснок Былыр былыргыттан эмиэ папируска оннооҕор суруллубут эбит сөп. Бу маннык чесногунан эмтэнэннэр бу сүрэх ыарыытын түргэтэтэллэр, тэтимирдэллэр игин эбит. Ону таһынан сүрэх ыарыытын таһынан бу киһи ис органыгар баар куһаҕаны барытын таһаарарын бары бэркэ диэн билэбит. Билигин бу эпидемия вирус кэмигэр чесногу киһи хамаҕатык сиэн сөп. Ити курдук оттон биһиги билигин студиябытыгар эмиэ ыалдьыт кэлиэҕэ. Наталья Георгиевна Иванова. Бастакы суһал көмө оскуолатын салайааччыта. Наталья Георгиевна. Пожалуйста. Биһиэхэ оттон бу ханнык баҕар түгэҥҥэ, ыксаллаах түгэҥҥэ бу сүрэҕи киһи быраас кэлиэн иннинэ, скорай кэлиэн иннинэ хаһан баҕарар үөрэниэхтээх бастакы суһал көмөнү оҥор. Хас биирдии киһи мин санаабар. Оскуола саҕаттан. Манна кини хапсан. Ман ылан ылан кэбиһэм. Онон билигин. Кэбис. Үчүгэй баатык бэлэмниэххэ. Аха. Сөп, оннуттан биһи манна эмиэ биир табаарыстаахпыт. Аха, табаарыспытын Максим эмиэ аҕалаар дии. Дьэ, бу хайдах бу оскуола хаһааҥҥыттан үлэлиирий? Бастакы суһал көмө идеята, сүрүн идеята 2016 сылтан үлэлиир. Онто ол документацията, онто манта арый кэнники соҕус буоллаҕа дии. Нэһилиэнньэни кытта үлэлээһин 2017 сылтан халаммыта, үһүс сылым буолла дии. Ол курдук дьоҥҥо баран, дьону кытта кэпсэтэн, бастакы көмө диэн тугун баһааран көрдөрөн биэрэбин. Мин бу олох туһалаах дьыала уонна актуальнаһын хаһан да бүтэрбэт. Оннук ээ. Ол гынан баран сөп бу 2-3 сыл тухары дьон билэри көрөрө арыйар бэйэтэ үрдээтэ. Махадары туора кыра оскладтаахпын диэн бигэрэлээхпин. Сөп. Наталья Георгиевна бу дьэ биһиэхэ табаарыспыт ытар. Кимнен аттаҕый? Атын дьиҥинэн аатынан Максим диэн ааттаах. Мен этабын да буолуом. Сөп. Чөрөһө. Маны тем баһары, бастан баһарын бере хабыллаҕа ди. Сүрүн сүрэх ырыларгар. ханныктар кистэллэри. Стенокардия, инфаркт, сүрэх тэбиитин бутуллуута, брадиформа, тахиформа уонна хаан баттааһына үрдээһинэ буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына хайдах да буолтун иһин клиникалара биир оҕус буолар. Киһи хайыры дэлби сүрэҕэ ыалдьар дии. Ол гынан бу сүрэх ыарыта атыттартан уратыта диэн дэлби аһыйан ыалдьар, баттаан ыалдьар. Оны сүрэх ыарыта хастар атын кэһээҥҥэ да түннэр күннэр ыалдьар оннук буолбат сэ. Кини уонча 15 мүнүүтэ буола-буола ааһан иһэр. Бу стенокардия инфаркт буоллаҕына холобура Ол иһин буоллаҕына ону өйдүөххэ наада уонна холобура аһыйан ыалдьар, дэлби бу хаҥас илиибэр бэрдэрэр, хаҥаспар биэрэр буоллаҕына бу стенокардия буолуон сөп диэн. Вот мен типа просто ыйытабын да. Ол типа подростковый биремете бар бат. Ол мен бэбер оннук буола сылдьыта холобур бэбер. Бу хамай хайы биремебер маннык тугум этэй? Хүрэх маннык аһайан ылар этэ. Аяқ күн оннук. Ыбылылар ыйтан хайан. Онтон шөбө буолалар. Ону били ити били жарык биремет этэ. Били жарыктын хартахына ханьол дохына били эмискечи ыджар. Онтон ыйтан киби. Ол буоллаҕына подростковый буолуо да. Стресс, физическэй нагрузка бу сүрэххэ наһаа дьайар буолаан кэстээхтик дьайар. Хөп уонна тохтоо. Хөп сүрэхпит ыалдьар, хөп сүрэхпит ыалдьар уонна дэлби давлениены туппаппалан хаалар дэлби сүрэх ыалдьан хөп үчүгдүк хаан хамсаппат буолар. Ол иһин давление түһэр киһи кубарыйар, хэниэтэ суох буолан хаалар, дэлби тыынарын хаайтарыан сөп. Өйдөөтүгүт сүрэх ыалдьар, дэлби тыына хаайтарар, киһи өйүн сүтэрэн да киирэн барыан сөп. Оччоҕо хайдах бастыҥ көмөнү оҥоробут диэн ыйытыыга сөп. Бастаан туран уоскутар буоллахпыт. Эбэтэр үлэлии сылдьан дуу, тугу эрэ гына сылдьан дуу, халгы үлэлээбэккин буоллаҕа дии. Тохтотон уоскуйан олор түһэҕин. Сүрэх ыырын ааһар да ааспат дуу диэн кэтээн көрөр буоллаҕын дии батта. Ол халгы сүрэҕим дьэ ханна эрэ хаампаппын, ханна да үрбэппин, этэрэ дьарыктаммат буоллаҕым дии. Уоскуйабыт. Дэлби халгын киллэрэбит. Бу наһаа тиийди бу. Түннүгэр ийэн или туохха таһааран биэрэбит салгыҥҥа диэбит. Салгын ыраас салгын наһаа көмөлөөх буолар. Ол уоскуйан Аны хаҥара диэхпит буолар. Ол курдук сөп. Онто бу арай ааспат, дэлби аһыйар да аһыйар, уруккаттан сүрэҕи ыалдьар киһи эбит буоллаҕына, сөп. Давление хатаа мээрийдир булахан давление мээрийдээн көрөҕүн сөп. Давление үрдүк буоллаҕына, наһаа намыһах буоллаҕына. Маннык гына бу. Нитроглицерин таблетка берем. Маннык ситуация оҥорон көрөхө. Туту Халки кэпсээн биэриэхэ. Бу таблеткалар сытар нитроглицерин. Уонна аспирин, ацетилсалициловая кислота диэн таблетканы хайаан даҕаны биэрэҕин. Оччоҕуна хааны арый-арый убатар, убаан бу тромбаламмыт тугу тымырга арый хаан сүрдэ арыйан биэрэр. Арыйан биэрэн сөп диэн, Наһаарыйар диэн буолта. Эсэ ацетилсалициловая кислота, аспирин. Аспирин. Уонна булаана ол интерглицерин давлениебыт кыра буолбатах буоллаҕына эрэ сөп. Холобура наһаа кыра давлениеҕа тоҕуһун систолическай, аҕыһын систолическай. Ону бэрдэхпитинэ давление өссө түһэн биэрэр, сүрэхпит өссө биллигириир. Ол иһин ол интерглицерини давлениены мэрэйдээн эрэ баран иһин хэбигэр буоллаҕына бидди биэрэбит сөп. Бу интерглицерин таблетка хаамай сүрүн таблетка стенокардияҕа, инфаркт миокардаҕа сөп. Тойхан бу таблетка эрэ бу вазодилатацияны сосуду кэҥэтэр. Өссө төгүл ханатыахха эрэ көрөөччүлэрбитигэр бу өскөтүн оннук ситуацияҕа түбэспит буоллаххытына эһиги киһиэхэ уоскута таарыйа бу аспирин биэрэбит. Таблетката төһө буолуохтааҕый? 0,25 грамм диэн. Э, дозировката көстөөччү. Биир таблетка оччоҕуна? Таблетка аңара. Таблетка аңара. Арай маны аттыбар эмим хуох буоллаҕына. От эмим хуох буоллаҕына уоскуйаҕын, кэтээн көрөҕүн. Сөп ыарыын ааспат буолан суһал көмөҕө эрийэҕин. Киһин арай мөлтөөн киирэн бары. Өйүн сүтэри. Оччо хайыбыты дьэ. Максиммытын Максиммытыгар киирэбит. Сөп дьэ Холобура уҥан киирэн бардаҕына өйөөҥү сытыарар буоллаҕын дии. Батта өйөөҥү сытыараҕын, дэлби ыҥыраҕын холобура истэҕин дуо миигин хайа хайдаххыный диэһэ. Өйө суох киһиэхэ эппиэттэспэт буоллабат да. Эппиэттэспэт. Оччоҕуна Сэрэ ыйтан көрөр хайдаххыный диэн. Тэмин эмиэ атын бэйэм элбэх поход кытагын диэбитим дии. Муну холобур киһини ытыарарга бастан туран бу төбөтүн ууран хайыы. Тойохына бу куорат эйгэтигэр сылдьан били киһи төбөтүнэ кэлэн бордюрга кэлэн түһэрди. Инне түһэр би бу маннык түһэр биэрбити холобур киһи эмиэ эчэйиилин сөп буоллаҕа дии. То бастан туран то бу киһибин уоскутарбар хайдах буола бу. Тохто бастан бу өйө хуохатар дии. Дилбе ыйталаабыт хайа хайдахыны дии. Аха. Кырдык хамнаныахтаах. Максим, Хайдахыный? Эпиэтэспэт сөп эйиэхэ. Эпиэтэспэт буоллаҕына иккиһинэн эн тыынарын тыымматын эрэ кэлиэхтээххин. Тыынар да тыыммат да диэн. Ону тыыммат буола мин маннык тугу билэбин. Холобур бу киһи этинэн үчүгэйдик билэр дии. Маннык холобур маннык көрөҕүн. Ону маннык бу түһүн эмиэ көрөҕүн. Түһү холобур киһи тыынар буола маннык көрөтө таххар батта дии. Онтон бу манныкаҕар эмиэ бу туох биэрэр. Хаама хөпкө таҕын сөп тугу Оннук хөпкө гынарга хантатан биэрэҕин, хаҥааҕын таһаараҕын, хөп. Ол кэннэ бидде маннык олох бэрэ эмэ чугастан буллаҕа дии маннык. 10 секүндэ ааҕан биэрэҕин сөп, ыксаабаккаҕын эрэ тоҕо диэххинэ киһи ыарахан туруктаах кэмигэр киһи тыынара олох мөлтөөн бытааран хаалар ээ. Тыынарын тыыммат диэхпит, тыымматын тыынар диэхпит. Ол иһин ыксаабаккаҕын 10 секүндэ иһигэр ааҕыаххын наада. Маннык эмиэ баар. Бу маннык тутан баран холобур киһи быһахтаах ин дьэ ойууга дии. Быһаҕы маннык уураҕын, холобур били киһи тыына зеркала, онтон биһи кытар зеркала. Мен обычно быһахтаах дьэ ойууга дии. Онно холобур туттаххына, туттаххына биһи киһи тыыннаҕына били паара таххар. Оннук. Онтон тоҕо маннык гынар эбит буоллаххына, холобур бу маннык кытар биэримэтиэ киһи маннык хайаан хаала дии. Хаайтаран. Тыла мэһэйдиир. Мэһэйдиир. Ол иһин дэлби хантаттахпына арый арыллан биэриэхтээх. Оо, маннык гынан бир. Чөрөп, биһиэх арый тыынар эбит. Оччо хайыбыты. Бу өйбүт өйө хуох уҥа маннык халларын кибэһэбит да. Уох буллаҕа Уох буллаҕа дии. Чакытаат дии. Уох дэлби маннык хайыбыт ойоҕоһугар ытырыбыт тойохана маннык ордук тыынар диэн буолар. Арай буланы көрөбүт, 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 арай киһибит көҕөрөн кэлэн барда. Хайыбыт оччоҕуна биһэ. Ой, мин ыксаам куотан хааллым. Төттөрү көхсүгэр эргитэҥин, иккистээн тыынарын бэрбит кэлигин Арай өйө уох тыыммаат, ити көҕөрбүт, олох көҕөрө, олох мөлтөөбүтү көстөр буоллаҕа дии. Оччоҕуна киһини тилиннэрии ньымаларын туттаҕын дии. Базовая сердечно-легочная реанимация. Дьиҥэр, аата наһаа кутталлаах дии. Быт долган баран, олох боростуой дьиҥэр. Бу бастакы көмөҕө киирэр базовая сердечно-легочная реанимация бу түһү хамсатыы уонна тыыныы киирэр. Холобура хайдах оҥорооххут Эрэ, бу манна хас биирдии киһиэхэ бу туох диэн баарый? Түөс уҥуоҕа диэн баар. Түөс уҥуоҕа диэн. Ну, нууччалыы тех солнечное сплетение. Онтон бу икки тарбахпытын ылабыт, бу булан маннык уурап буолла дии. Бары маннык ууран дииллэр. Хаамай ханнык бу буһуджар. Маннык прямой массаж маннык прямой массаж это сердце буолла дии. Бу илигит илигит көнө, оны маннык туран бу баттыгыт. Хаамай шүйдүк баттыыр буоллаха киһи түөһэ маннык 4 сантиметрин кудук кириэхтээх диэн батта дии. Этиллэринэн 30 отуттан оҥороҕун. Маннык оҥорон оҥорон бараҥҥын эн холобур искусственныйгын оҥорогор ото холобур дьиҥинэн маннык быраастар этэллэринэн салфетканы уруохтааххын дииллэр билбэт киһи хата араас ыарыы баар буолан сөп буолла дии. Инник же маннык төбөтүн хайыбыт тыына хааларын курдук муннун бүөлүүбүт онута күүскэ ылан баран мен фу игымап күүскэ тыыннан баран холо үрэҕин батта үрэ туран көрөҕүн көрдөххүнэ бу манныкан үөһэ таххыахтаах ол аата үчүгэй оҥороҕун онтон бу спасателлэр этэллэринэн бу 30 да гыммакка 15 гыныахха миэхэ бутуйман дьону Евросовет этэринэн сөп улахан дьоҥҥо отутта түһүн баттааһын диэн уонна иккитэ тыынааһын диэн оннук комбинацияны Скорай суһал кэмэ кэлиэр диэри, биитэр тиллиэр диэри, биитэр отойтон өллөҕүнэ тохтуур булахпыт дии, ол куһаҕан буолбут киһи ханнык оҥорор талыллыбат буоллаҕа дии. Хөп ол 15-2 диэн соотношение хөп оҕолорго. Алта сэттэ саастаах оҕолорго диэри дошкольнай оҕолорго 15 15-те баттыыгын түөһүн, иккитэ тыынаҕын. Ото кыра оҕолорго хайдах гына маннык этэ дии? Холбура бу хайдах баар сааһыттан тулуктаах маннык тыкыныаххын сөп. Бу маннык гыналлар этэ буоллах дии. Маннык тыкыныаххын сөп. Кыра оҕостук туохтаах дии баттаан. Ол курдук. Ханнык баҕар суһал ханнык баҕар ыарахан түгэн бу өйү сүтэрээһин тыын боптороһунтан хаҕаланар ону биһиги хам бириэмэтигэр гыннахпытына көмөлөстөхпүтүнэ биһи тилиннэрэр шанспыт элбэх буолуоҕа дии хаамай Сөп. Далия Георгиевна бу сарсыардаттан Максимҥа Максим көмөтүнэн биһиэхэ суһал көмө бастакы суһал көмөнү оттон көрдөрбүкүтүгэр махтал. Инникитин даҕаны өссө атын ыарыыларга эмиэ хайдах суһал көмөнү оҥорорбутун эмиэ кэлэҥҥин билиһиннэрээр. Онтон бу битэмииннээх отоннортон медицина эйгэтин үлэһитэ, эмтээх отторунан дьарыктанар Мария Николаевна Антонова доруобуйаны бөҕөргөтөрүгэр утах оҥорор эбит. Дьэ, хайдах утах оҥороруй ону көрүөххэ. Күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Киһи аһынан бэйэтин доруобуйатын хайдах бөҕөргөтүнүөн сөбүй диэн сүбэ биэрэбит. Холобур, бу быйылгы отоннор бааллар. Бу моонньоҕон баар, дөлүһүөн баар, малина уонна сугун. Бу биһиги балартан дьэ чай оҥостобут. Чай оҥостобут. Ону хас биирдии бу отоммутуттан биирдии луосканы ылабыт. Биир луоска малина, биир луоска моонньоҕон уонна биир луоска бу дөлүһүөн. Дөлүһүөнү бу барытын тоҥорон хаһааныахха сөп. Уонна эти сугун инники сугуну куттубут бу буоллаҕына моонньоҕон. Кутан бараммыт кинини Бу итии оргуйбут уу турар, билэн онон хаба кутабыт. Оргуппаппыт эми. Оргуттахпытына били ыс бүтэмин итиигэ наһаа туохтуур. Хуолтатан сүтэрэн кэбиһэр туһатын. Ол иһин маннык хабан бараммыт сойор дуу туруорабыт уонна сиидэлээн бараммыт күҥҥэ биирдии стаканынан иһэ сылдьабыт. Холобур, икки күҥҥэ биир киһи иһэр буоллаҕына икки-үс күҥҥэ барыан сөп. Ото хаста киһи иһэр буола күннээҕинэн маннык оҥоро сылдьыахха сөп. Онтон буола ити туох өссө боростойдук буоллаҕына холобур бу апельсины уонна яблоконы киһи ыллыҥ даҕаны мэнээк иһэн киирэн барбаккын дии сороҕор. Ону бу биир апельсины уонна буоллаҕына бу икки яблоконы ити били соковыжималкаҕа сарсыарда суогун ылаҕыт уонна буоллаҕына кини кинини холобур икки киһи үс киһи үллэстэн иһэн бараммыт били ким үөрэҕэр ким үлэтигэр барар онтуҥ буоллаҕына бу наһаа битэмиинэ элбэх буолан тотоойу баҕайы уонна киһи эбиэккэ дылы аһаабакка сылдьыан сөп ону таһынан өссө били битэмиининэн хааччыйан биһиги организммыт ыарыыны кытта торулаһар күүһүн бөҕөргөтөр. Ити курдук оттон бэйэҕит туһалаах сүбэни ылыммыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Мин холобура бэйэм дөлүһүөнүн оҥостобун ээ. Бу ыарыы дьаҥ-дьаһах кэмигэр дөлүһүөн, мүөт, лимон барытын буккуйан барамын устар күнү уһукту ону иһэ сылдьааччыбын. Дөлүһүөн сугуттан уруу туруккаттан ыргышыа суох буолааччы дии. Аха, иммунитет бөҕөргөтөр. Туруйбаны бөҕөргөтөр. Онтон биэрии бүтэһигэр эмиэ бу Ирина Гаврильева диэн элбэх оҕолоох ийэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэҕэ. Кини эмиэ бу сайын устата хомуйбут отторун биһиэхэ көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ уонна сөптөөхтүк аһаан кини доруобуйатын тупсарбыт эбит эмиэ. Күндү көрөөччүлэр ону көрүөххүтүн баарар буоллахытына биһигиттэн ыраатымаҥ. Дьэ сылгытын биһиэхэ биэрии устата эмиэ элбэх араас устуулар баар буолуохтара. Билигин бу кохлеарнай имплантациялаах оҕолор хайдах гынаннар кини бу кинилэр бу үҥкүүнү дьарыктаналларын реабилитацияны ааһаннар дьарыктаналларын туһунан көрүөххэ. Хайдах ньыманнан ятайы? Билигин сибээскэ Надежда Андреевна Попова тахсыаҕа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, кохлеарнай имплантация кэннэ оҕолору дьарыктыыр педагог эбитэ бу видеоҕа көрбүппүт курдук оҕолор истибэт оҕолор кинилэр бу кохлеарнай имплантация кэтэннэр дьэ атын оҕолортон уратыта суох үҥкүүлэрин көрдүбүт. Көрдүбүт. Билигин сибээскэ Надежда Андреевна тахсар. Аха, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэрэ Надежда Андреевна, бу Маннык тиэниктехпытын баҕарбыт. Бу кохлеарнай имплантация диэн дии. Көрөөччүбүтүгэр еще батык быһааран биэриэх уонна бэһэбит республикаты хаһаҥыттан үлэлээн саҕалаабыккытый? Хомойуох иһин сыл аайы бу биһи Сахабыт сиригэр 90 оҕо араас степеннээх истибэттэрин булаллар эбит. Билиҥҥи туругунан 200-тэн тахса оҕо кохлеарнай имплантация диэн үрдүк технологиялаах операцияны ааһан тураллар. Урукку дьылларга Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга эрэ баран бу операцияны оҥотторор буоллахтарына, бу биһиги Сахабыт сиригэр 2017 сылтан ыла бу операцияны оҥорор буолбуттар. Ону бу операция кэнниттэн улахан реабилитацияны барыахтарын наада. Ити оҕолор кинилэри хаҥаттан бу саҥарарга, хаҥаттан истэргэ уонна бу тулалыыр эйгэҕэ сыһыарарга улахан үлэ барыахтаах. Онон бу кохлеарнай импланнаах Саха сирин оҕолорун төрөппүттэрэ бэйэлэрин күүстэринэн, кыахтарынан, бэйэлэрин баҕаларынан «Мир детских сердец» диэн общественный «Шаг мир звуков» диэн общественнай организация тэринэннэр бу оҕолорун социокультурнай реабилитацияларыгар күүстээх үлэни хаҕалаабыттар. Бу быйыл ити общественная организация музыка, музыка детских сердец диэн проегы үлэтин хаҕалаабыт. Бу проект Российская Федерация президенин гранын ылан дьэ оҕолор даҕаны, төрөппүттэр даҕаны үөрүүлэрэ улахан. Онтон бу бу оҕолор социокультурнай реабилитацияларыгар дьэ бу музыка улахан оруоллаах дии санаан бу оҕо музыканы истэ үөрэнэн музыка ритмин, темпатын истэ үөрэнэн бу барыта улахан тулалыы эйгэҕэ сыһыарарга улахан көмө буолар. Онон дьэ төрөппүттэр туохтарынан этиилэринэн бу кохлеарнай импланнаах оҕолорго үҥкүү ансаамбылын тэрийэн үҥкүүлүүргэ, ыллыырга, музыкальнай инструмеҥҥа охсорго үөрэтэргэ диэн сананан былырыын бу бу кэмнэргэ үлэбитин хаалаабыппыт. Надежда Андреевна, бу эһиги бэйэҕит баҕаҕыт өттүнэн бу үлэлии сылдьаҕыт бу тэриллиини үлэлэтэ сылдьаҕыт дуо? Бу балтараа сыл анараа өттүгэр мин бу бу маннык афишаны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу элбэх киһи бу Саха сиригэр куоракка бу афишаны өйдөөн көрбүт буолуохтаахтар дии саныыбын. Бу мин кырачаан сиэн кыыһым Настюша Попова кини бу эмиэ кохлеарнай импланнаах кыра кыысчаан буолар. Кини таһынан өссө элбэх ыарахан диагнозтаах, ону улахан үлэ сыра то кэнниттэн бу оҕом кыыһым хайда эрэ сонньуйан санаата түһэн илиитин түһэрэн сырыттаҕына мин оту бу ийэ быһыытынан мин көмөлөспөтөхпүнэ ким көмөлөһүөй диэн дьоммун өрө тутан коллегаларбын үөрэппит оҕолорбун ыҥыраммын бу аһымал акция ыыппыппыт. Онно бу дьоммор сэргэбэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын түгэнинэн туһанан. Онтон дьэ эрэл ылынан бу кыыһым, күтүөтүм, оҕолорум оҕотох буотах эбиппит диэн бары бииргэ буоллахпытына ханнык баҕарар проблеманы ханнык баҕарар ыараханы туоруохха сөп эбит диэн дьэ санаалара көтөҕүллэн кынат ылынан бу кыыстарын оҕолорун этэҥҥэ буоларыгар доруобуйата тупсарыгар сайдарыгар улахан үлэни ыыта сылдьар. Онон мин бу иэспин төлүүр курдук бэйэм мин холобур хореограф быһыытынан маннык оҕолорго көмөлөһөр буоллахпына, тугу эрэ туһаны аҕалар буоллахпына, тоҕо сатамматый диэн. Ону бу. Шаг в мир звуков общественная организация халааччыта Юлия Игнатьевна Устинова бу миэхэ таххан маннык проектаахпыт. Ону оҕолорбутугар төрөппүттэргэ көмөлөһөн, дьэ үҥкүүнү үөрэтэн үҥкүү ансаамбылын тэрийэргэ ылсыаҥ дуо диэбитигэр мин үөрүүнү кытта сөбүлэстим. Уонна дьэ бу былырыыҥҥыттан ыла үлэлии сылдьабыт. Онтон бу ыйыталаһабын маннык диэн. Бу дьарык кэнниттэн оҕолор дьарыктарын динамиката биллэр дуо? Биллэр бөҕө буоллаҕа дии. Бу мин бастаан бу оҕолору кытта үлэлэһэрбэр улаханнык соһуйан, сонньуйан турардаатым. Тоҕо диэтэххинэ, кырачаан бэйэлээх, кэрэ бэйэлээх оҕолор истибэттэрэ бу кыһыытын-абатын диэбит курдук. Хаҥарарбын истибэттэр, музыканы били өйдөөбөттөр, истибэттэр. Хас биирдии хамсаныыны тэбис-тэҥэ кинилэри кытта кинилэр иннилэригэр тураҥҥын оҥоруоххун наада. Кинилэр эйиигин сирэйгин хараххын илии хамсаныытын, атаҕын хамсаныытын бу уруок тухары били батыһан батыһа көрөн үөрэнэллэр. Тугу эрэ үчүгэйи ылбыт киһи диэн аһаа диэн холобура үөрэнэллэр буоллаа дии. Онно бастакы бириэмэҕэ миэхэ улаханнык төрөппүттэр көмөлөспүттэрэ. Тоҕо диэтэргин бу сүүрбэттэн тахха оҕо дьарыктанарыгар биирдэ биир бириэмэҕэ дьарыктанарыгар барытын көрдөрөҕүн буоллаа дии. Тэбистиҥи кинилэргэ төҥкүлүүгүн. Ону буоллаана били төрөппүттэрэ ийэлэр, аҕалар, эбээлэр дьарыкка сылдьаллар этэ уонна бэйэлэрин били сибээстэрэ атын буоллаҕа дии кинилэр төрөппүттэр. Антон Надежда Андреевна, ити таҥастаргытын игин ким ити көмөлөһөрүй, төрөппүттэр бэйэлэрэ дуу, эбэтэр өссө көмөлөһөр дьоннор бааллар дуу? Оттон биһи бу боруоста куруһуок курдук дьарыктаныы буолбакка, именно үҥкүү ансаамбыла диэн оҕолор атын таһымҥа, үрдүктэн үрдүк таһымҥа таххан иһэллэрин курдук гына араас конкурстарга, концертарга кытталларын курдук гына именно бу социальнай, культурнай реабилитация дьиҥнээхтик буоллун диэн атын оҕолору доруобай оҕолору кытта тэҥҥэ алтыстыннар диэн отон үрдүк таһымҥа оҥоро сатыыбыт. Ол иһин бу кэнники үҥкүүбүт, хотугулуу үҥкүүбүт таҥаһын биллэр художник модельерга Светлана Баишеваҕа акаастаан оҥорбуппут. Ону наһаа үчүгэй көстүүлээх, кыраһыабай бу именно хотугу норуоттар культураларын көрдөрөр гына оҥорон таһаарбыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна отону хас биирдии оҕоҕо ананан тигилиннэҕэ дии. Онон дьэ кинилэр харан Надежда Андреевна, кырдьык даҕаны бу эһиги өссө даҕаны сыраҕыт оҕолорго тиэрдиллэн, өссө даҕаны элбэх туруоруулары, оҕолор сайдалларын туһугар, оҕолор чөллөрүгэр түһэллэрин туһугар эһиги кыһамньыгыт иһин онтон махтал, бүтүн ото төрөппүттэр эмиэ махталларын тиэрдэллэрэ буолуо бука эрэйдэххэ. Төһө элбэх оҕо да дьоллонон, үҥкүүлээн, сүүрэн-көтөн сылдьарын сайдан иһэллэр да. Надежда Андреевна, эйиэхэ сибээскэ тахха сылдьыбыккар махтал. Никитин даҕаны оттон өссө сибээстэһэр буолуохпут. Билигин оттон тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт, биһиэхэ өссө да интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Здравствуйте. Киря. Кирярин сеп. Любовь Семеновна. Ага. Оны бүгүн доруобуйатынан кэпсээн турабыт, санаатыгар онта. Доруобуйатын туох суолталааҕый? Доруобуйатыгар туох оруоллааҕый? Маннык үчүгэй. Şimdi саха игра да? Саха игра тутту. Бу бачалара түһүммүт Эн Любовь Семеновна диэн Этэҕин да? Күнүнэн диэн саҕалаасы. Күнүнэн биһиги салгыы ыытабыт. Үтүө күнүн булуктун күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ оттон үһүс сылдьыппыт болар номно. Ол курдук буолана Любовь Семенова Ильина. Государственная гражданская сулууспа туйгуна Саха игра Моя Якутия диэн общественный тэрилли салайааччыта. Аха, сеп. Любовь Семеновна, баһаалыста биһи студияға егінің ырабыт. Аха, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ бу Саха игра диэн бүтүн дьиэ кэргэнинэн оонньуур, оҕолорго аналлаах, улахан да дьоҥҥо аналлаах оонньуулары бу остуолга тэнитэбит, көрөбүт. Дьэ уонна бу туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээ. Биһи буоллаҕына бу 2017 сыллаахтан Саха игра диэн тэрилтэн тэрийбиппит. Тэрийбит туохпут төрүөтэ диэн былыргыттан диэбиккэ дылы былыргын санаатахха биһи кыра эрдэхпитинэ географическое лото диэн үчүгэй баай оонньуу баар этэ. Онно буоллаҕына урут отто телевизор да суох, ол-бу компьютер суох, ол иһин киһи оонньуурун наһаа сөбүлүүр этэ. Ону биһиги дьэ дьиэ кэргэнинэн оҕолор муста-мустабыт ол географическое лото вокруг света диэн этэ. Онно аан дойду диэнэ. Онно холобур туохтааммыт ол оонньууга оонньоому холобур Африканы билбиппит, ол бу туоҕу хас океан баарын, хас ханан меридиан сытарын, хас материк баарын иин бартан онон билбиппит. Онтон буоллаҕына ахсыс класс күөнү дьаммыт туохха бардыбыт, Москва бардыбыт. Москва Ленинград диэн экскурсия туохха бардыбыт. Тиийдибит. Ону Сталин Ленинградская блокада кыттыылаан кытта көрүһүннэрдилэр. Туохха Ленинградка. Ол барахсан олох просто ытамньыйа-тымньыйа хайдах бу Ленинграды көмүскээбиттэрин кэпсээтэ. Онтон буоллаҕына дьэ кэпсээн бүтэн баран биһи 30 оҕобут сөп. Бары араас класстарда сылдьабыт. Арай биһиттэн ыйытта. Дьэ мин эһиэхэ кэпсээтим, аны эн эһи кэпсээн сахаҕыт сирин туһунан диэтэ. Ону буоллаҕына хайдах эрэ бары ким даҕаны тугу да хаҥарбат. Бэйэ-бэйэни көрсүү буолан хааллыгыт. Аха, хайдах эрэ эпикэл саха эрэ мин уулуссам, мин оройуон сэлиэнньэм диэн эрэ понятиелааҕа эбиппит диэн. Оказывается, ычабыт кыратын диэмит, онно билим били санаатахха ол саҕана даҕаны, ол саҕана уонна билигин даҕаны хэптэ. География уруогар бу саха сирин туһунан бэйэбит сахабыт сирин туһунан олохтоох даҕаны үөрэппэтэр эбиттэр. Ол иһин баллаҕына кыыспар кэпсээбитим, холобур икки ити түгэни эптэ. Ону кини истэн баран, ой, мама, давай туох-туохха диэтэ. Географическай лото оҥоруохха диэтэ. Саха сирин туһунан диэтэ. Потому что кинилэр эмиэ билиэхтэрин баҕараллар, оҕолорун оҕотор билиһиннэриэн баҕарар, аны туран балла олох литератураны тааҕыахха сөп, конечно. Ол гынан баран оонньууннан, оонньуу диэн билэпиккалы туох чакаһаби түргэнник тиийимтиэ была оҕоҕо. Аха, бартын оонньуу нөҥүө ылыннаҕына киһи бартын түргэнник өйдүүр. Оннук аха, оннук аха. Ону бу холобур бу географический лото быһытар сөп. Холобурча бу иккис изданиета, бастакы ол изданиетын биһи оҥордохпут тиһэп. Бу киһи иккис изданиета. Маны оонньуох иннинэ хэпте. Холобур биһи ман туох диэн сыал сорук туруонабыт. Киһи бэйэтэ төрөппүт холобурча оҕону кытта оонньуурсэп. Эбэһээт оҕоҕо бастаан картаны үөрэтиэххэ наада хэп. Карта, саха сирин картатын билэр буолуохтаах хэп. Ону мин маннык биир ньымаланным хэптэ. Уонна кэпсиибин. Холобур, бу ытыспытын ылабыт. Бу буоллаҕына маннык карта диэбит сөптө. Сахабыт сирин картата диэбит сөп. Манан Лаптевтар муоралара, манан буоллаҕына Восточно-Сибирская, Илин Сибиирдээх муора сытар сөп. Сүрдээх элбэх 800 тыһыынчаттан тахса өрүстэрдээхпит уонна кырачаан өрүстэрдээхпит сөп саха иһэригэр сөп. Олортон буоллаҕына оттон хин сүрүн улахан өрүстэр баар буоллахтара дьиһэ. Аны туран була биир өйдөөн кэбиһиэххэ наада. Хас биирдии улуус сөп өрүһү кытта сибээстээх. Холобур, өйдөөн көрүн улуустар ааттара сүрдээх элбэх улуус холобур Уус Алдан, Уус Майа, Верхоянскай, Амма барыта өрүс өрүһү кытта Бүлүү үөһэ Бүлүүгин барыта те өрүстэри кытта. Онон быллаана холобур маны бу картабытын ыллыбыт. Бу сүрүн өрүстэрбит сөп бу Халыма хытар. Халымаҕа була манна үс улууспут хытар дии. Аллара Халыма, Орто Халыма, Үөһэ Халыма. Онтон буллаҕына Яна, то есть Индигирка хытар, онтон Яна хытар, Янаҕа эмиэ Уус Яна там уус Верхоянский индианцев. Ленабыт сытар, онтон була Өлүнүк. Бу биэс септэ улахан өрүстэр холобур бу биһиги туохтарбытыгар, муораларбытыгар икки муорабытыгар Уонна то манна иһиддьэ була киирдэххитинэ Бүлүү, Алдан иҥин өрүстэр тураллар диэн оҕо быһааран этиэххэ наада эбитэ. Оҕо ытыһыгар картаны көрөн олоруохтаах эбитэ. Сөп. Онно онно дьэ билэппиккэ онто хаҕалаан баран дьэ бу оонньууга полностью диэн буолбатах, просто хотя бы толчок болар было. Кэники уонна оттон били билсэн көрсөн хотя бы ол биһи курдук Ленинградка баран олорон мухмах буолбут курдук буолуоҕа булдаачы. Киһи бэйэтэ бу курдук атын дойдуга баран тугу эрэ кэпсиир, тугу эрэ сэһэнниир. Оннук. Өйдөөх аналаах буолуохтаах. Бу манна оҕо бэйэтэ ньуох булһын биэртэн төрөппүтү кытта ньуур онно били төрөппүт онно оҕоттон бэйэ-бэйэтин икки сыһыаннан үөскүүр буолуо Вот оонньуу саамай сүрүн туга тугуй диэ. Олор доруобуйа диэн тема бар. Бүгүн аха доруобуйа туһунан. Аха, ону доруобуйаҕа сыһыаран этэр буоллахха оонньуун буоллаҕына тугуй диэ. Это эмоции, это общение, ну человек такая. Олор биһиги оҕолорбу билин бары телефоҥҥа төрөппүттэр уонна оҕолор бары телефоҥҥа түһэн бараллар олоробут Оттон оҕону кытта, холор мин сиэннэрбин кытта оонньуубун сөп. Оччоҕуна олох просто. Үөрүү көтүү да? Да, харахтара сырдыы түһэр, дьоллоно түһэллэр олох просто. Наһаа чүдүк. Батыһа дьоннор холобур бу кыра оонньуу бар. Бу маны Уонна тобу холобур хартыыканан көрдөххүнэ дии. Аны киһи көрөн эмиэ түгэни үөрэнэр дии кэпсиирдээҕэр дии. Мен холобур мин оннукпун холобур көрдөхпүнэ быдан түгэни өйдүүн. Ол иһин холобур маннык маннык холобур Манна көрдөрө манна кистээн ман эттэхтэрмэ харааза диэхпинэ. Бу киһилээх хайа Оннук уонна буоллаҕына манна биһиэнэ бу оонньуубут туга диэн механизма диэн туох вопрос эппиэт диэн сөп викторина индиан курдук сөп ол буоллаҕына түргэнник тиийимтиэ холор кинигини ааҕар билэ пиккалды туох буоллаа уһун соҕус сөп оттон манна буоллаҕына били Вопроска вопрос бирэҕин, кылгас эппиэт. Кылгас вопрос, кылгас эппиэт. Бу оонньууну хас саастарыттан оҕолор оонньоон хааллылар? Бу оонньууну буоллаҕына, холобур бу уоннарыттан, уоннарыттан бу син аҕыс алтаҕыс саастарыттан уонна итини эмиэ уон саастарыттан. Бу оонньуу туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Познай свой край Якутию диэн бу биһиги бас холобур бу Анараа били географическое лото первый изданиетын кэнниттэн бу тугу оҥорбуппут. Бу Мичээр оҕо уһуйаана 12 нүөмэрдээх Мичээр ой оҕо уһуйаана туохтаабыта туох этэй автор буолбута эһэ. Кинилэр авторстволарын аһаа тэриллиилэри кытта оскуолалары кытта бэйэҕит эмиэ сибээс олохтуур буоллаххытчы? Сибээс олохтуубут. Манна буоллаҕына туох диэн этиэххэ наада. Бу үс тугунан оонньонор оонньуу. Үс көрүҥүнэн. Үс көрүҥүнэн аха. Лотуре буолбатах. Бу ходилка диэн бар. Уонна буоллаҕына манна карточнай оонньуу диэн бар. Эһи оттон бэйэҕит оҕолоргут эмиэ дьабартын билбиттэрэ буолуо? Билэр, билэллэр, аха сиэннэрим билэллэр. Бу манна холобур холобур араас өрүтү бартын ыллыбыт. Холобур иһит саха иһитин хомуоха. Уонна манна бу оонньууларынан биһиги туохтарга детсадтарга уонна начальный класс оҕолоругар городской күрэхтэри ыыталыыбыт, ыыталаатыбыт. Билим пандемия буолбата билин эмиэ оонньоту этибит. Аха. Ону буоллаҕына саамай сөхпүтүм диэн тугуй диэ. Детсадка бардахпына холобур оҕолорго бэлэмэ оҕолорго ыыттахпытына олох кыайан эппиэттээбэттэр. Даже холор биир детсадка барбыппытыгар буоллаҕына маннык тугу кэтэн олороллор. Бастыҥаны кэтэн олороллор сөп. Уонна буоллаҕына манна вопрос баар. Саха оҕотун туга диэн тас кыыскы кыыскы головной убор диэн. Ону буоллаҕына ыйыта сатыыбыт ол үс кыыспыт үйэн бастыҥалаах олороллор онно ким да кыайан эппиэттээбэтэ бастыҥа диэн. Чэ курдук оттон олус үчүгэйдик бу өссө даҕаны саха оонньуута кэҥии турарыгар, өссө сайда турарыгар баҕарабыт Надежда Львовна. Һэ, биһиэхэ кэлэн бу олус үчүгэйдик көрдөрбүккэр, кэпсээбиккэр махтал. Дьэ, билигин биһиэхэ бу быһа сибээскэ скайп нөҥүө Карина Семенова тахсар биирдилээхпит. Аха. Ону буоллаҕына отон Василий Каратаев эмиэ эппиккэ ылыттан биир эмиэ биллэр фитнес-инструктор буолар. Үтүө сэрдэнэн көрөөччүлэрбит, онтон билэрбит курдук хас биирдии спортка да буолун, оннуттан уопсайынан киһиэхэ сүрэх саамай сүрүн оруолу ылар. Маныаха ханнык спорт биһиги сүрэхпитин эрчийэр, бэлэмниир, оннуттан дьарыктыыр эбитий? Бу туһунан бүгүн сиһилии кэпсиэҕэ Василий Каратаев, кини кроссфит тренерэ буолар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн эһиэхэ көтөлөххүн барабын именно киһи сүрэҕин сайыннарарыгар простой, доступный упражнениелар сөп. Ол эбэтэр таһырдьа оҥоруоххун сөп, дьиэҕэр оҥоруоххун сөп. Ону би эһиэхэ кэпсиибин туох Туох нааданы манна биһиэхэ? Биһи дьаттанабытыгар манна коврик баар буолан сөп. Или ваша коврик наада тоһу. Туга да хоһо дьиэхэн сөп. Бастыы упражнение буолаҕына jumping jack буон турабыт. И на движение раз бу ноги. Так, и второе упражнение. Иккис упражнение буоллаҕына бөрпи диэн сөп. Бөрпи буоллаҕына четыре движения. Это раз, касаемся. Два. Түстүбүт. Три. И прыжок. Останныбыт. Ага. Вот. И эти две упражнения мы соединяем хобуут тоттен. Именно метод Хүлбэй күндэ болла, 10 секундна тыынныбыт. Онтон Иккис группа була уже бөртү барда. Иккис эчиллиге бардыбыт. Иккис сразу барда. Эме 20 секунд. Тохтовакка. Тохтовакка оннук. Эник 20 секунд барда. Он эме отдыхаем 10 секунд. Сыннянабыт. Сыннянабыт. И на следующем круге уже повторяем. То есть эме jumping jack. Потом Хаста хаста тохтуриябити мантыгабытын? Мантыгын була хас бидди упражнение төтүтэ уса асыраан булан сеп. Jumping jack бөлпи оннук төттө хатылыбыт. Ити бастыгы эчили бар ди ыстанныбыт ти. Ити туукка хаамай көмөлөөх буоларый? Буолаана согреваем суставы плеч, сылытабыт. суставы. Он дыхательная подготовка болар. Ага, тыынарга үйренер булахпыт. Тыынарга Вдох, выдох, вдох, выдох. И онно смотря киһи хадда бэлэмиттэн бэлэмэ хоох киһи аа жоҥорор. Бытааннан оҥордо. Ото холору те бэлэмэ хоох киһи бар диэн кини бытаан хоостук гынан наада боллаҕа дии. Ол ааты кини хүбэһэ күндэ олохтон аҕыйах аҕыйахтан оҥорон сөп. Уон движение болон сөп. Биир движение икки күндэ хилан. Бу биир икки. Онтон ити икки сечилии бар дии. Икки сечилиигэ боллаҕына бу бэлэмэ хоох киһи өссө бытаан оҥорон сөп. Маннык урда агадык бу хатта упор упор лежа. Бу турда уонна бу кынна. Аха, кини бытааны хайыахтаах. Онтон холобура бу сүрэҕи сүрэҕэ мөлтөх ин дьон баар булахтара дии. Кинерге оттон кинер хайдах маны дьарыктаныахтарын нааданы хаста. Сүрэҕэ мөлтөх киһи бэйэтин харыстаан кура бу методиканы өссө кыччатыан сөп. 10 секунд работы и 10 секунд отдыха. Уонну күндэ алан аччатан кэбиһэрди. Аха. Сөп. Онтон по мере уже киһи адаптацияланар. Төһөн адаптациялан сахаман эбэн иһэхэнс. Аа, то биллэн туран эбиллэн иһэр буллаа Ону сө ханнык холобура ти наһаа ыстаммакка, сиргэ ыппакка, холобура ди ким эрэ офиска хадьан дьарыктанан баҕара үлэлии хиджан. Ону ханнык өссө эрчиллии баары. Самое простое туох приседание бар. Дьара. Приседание, воздушное приседание. Бу атахпыт ати бэйэбитин кэм булар. Чуть-чуть плеч. Була вдох и выдох турдубут. Но бывает туох ограничение. Вот так он толкола боттар. Ачаа биһи онныга бэн беребит. Бу наклоны, оны оннук гынан сеп хода. Э, бу чэпчэки курдук дихадара хатаных курдук. Если то выгодя буланса. Ага. Онно се то выпады вперед. Инитигэр түһэбит атахпытын. Бу. Но инне эмиэ тобуга ыалдьар киһи урак инне түһэн сөп. Ээ. Бу маннык быдан чэпчэки буолар. Аха, ону атахтара көнө буолуохтаахтар дии тоҕуһун кыраадыс да. Аха. 90 градуса буолда. Бу тобугун наһаа манна инне тахсыахта. Бу бойник аҕаллаана араас кыта травмалара айым болу. Онно Эчэйи. туох присед эмиэ бile атаҕын кайба постепенно оннук. Бастаан үөһэ, онтон кэнники по мере тренированности. Аллара олоруоххун сөп. Онтон ити ити холоро тип присет диэн көрдөрдүн дии олоробут били олоппоско олорор курдук олоробут онно саамай киһи туохха онно эчэйии ылыан сөбүй туохха сыһыан сөбүй Обычно саҥа дьарыктанааччылар буллаҕына били Инстаграмы, Ютубу көрөннөр дьарыктаналлар бу реклама. Эмиэ рекламнан дьарык бу күстэ интенсивно дьарыктар бу. Кини мен оннук бу сразу онтон хаалыр. Ол сыыһа. Она ол эдеттен кыраттан хаалыахха наада оннук. Легкие движения ыксаабакка. Именно концентрируюсь на дыхание. Дыханиены оролугуҥтах. Тыынарга. Оны хайаан тыыныахпын наада. Тыыммын хаймаппын. Вдох и выдох буолуон наада. Во, ага. Тоҕо диэххин сүрэх үлэтэ киһини тыынаһыны кытта олохтуохтаах сибээстээх. Ити курдук Василий олох сырдаттан туһалаах биһиэхэ чили бөҕөтүн көннөрдө, хайаан даҕаны өскөтүн эһиги оҥорор буоллаххытына тыынаргытын иһин хайаатар даҕаны умнумаан. Манан холбонун бүттэ. Махтал Карина, дьэ Максим манна туран эрэ дьарыктаныах чэй буолан. Аха. Бро туох баар табаатаны бартын үтүктэн уже бүтэрдим дьэ. Ото сүрэх күүскэ тон эрчимнээхтик үлэлииригэр маннык хамнаныылары хайатар да наада. Ол гынан баран эптэтинэ бу бырааска көрдөрөн бэйэҕит туруккутун бэрэбиэркэлээн бараҥыт биирдэ киһи бу эрчимнээх залга де уже күүстээх оҕус дьэкэ киирэн сөп. Дьарыктанан сөп. Билигин бонаттон инфекционнай ыарыы оҕолорго ОРВИ сүрүннээн ыалдьыта тараҕанан Дьокуускай куоракка дьаҥ-дьаһах турар кэмэ буолар. Күһүн аайы уонна саас аайы буолар дьэ итини көстүү. Бу инфекционнай ыарыы уонна көннөрү бу вируснай ыарыыттан туох уратылааҕый, хайдах битэмиини биэрэбит, оҕолорбутун хайдах харыстыыбыт? Бу туһунан биһиэхэ Саргылана Борисовна Гуляева тахсан сүбэ-ама биэриэҕэ. Кини педиатр быраас буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Көрөөччүлэр. Саргылана Борисовна, дьэ бу биһиги оҕолорбутун хайдах харыстыыбытый уонна хайдах билэбитий бу кини инфекционнай ыарыынан ыалдьаары гыммытын? Оттон буоларын курдук дьэ уларыйыытыгар күһүн, саас, ОРВИ ол эбэтэр тумуу ыарыыта элбиир. Оҕолорго да буоллун, улахан дьон да иһигэр элбиир кэмэ бу балаҕан ыйыттан бүтүүтүттэн саҕалаан кыһын, саас Элбэх ол профилактика эбэтэр сэрэтии үлэтэ биһиэхэ куһаҕан үчүгэй буолбат диэбиккэ диэри коронавирус биһигини уонна оҕолорбутун харыстыырга үөрэттэ диэххэ наада үһү. Бу билигин мааска кэтэһэбит, дьон элбэх тоҕуоруһар сиригэр автобус да буоллун, үөрэхпитигэр үлэбитигэр да буоллун, илиибитин сууна сылдьабыт, Уонна дьиэбитигэр эмиэ эбэһээт, холобура, бу салгыны ыраастаан проветривание нууччалыы эттэххэ оҥоруохтаахпыт да. Утуйар кэмҥэ утуйан, үчүгэйдик аһылыкпыт иһин барыта иҥэмтэлээх буолуохтаах бу кэмҥэ. Онтон биллэн турар бу инфекционнай ыарыы температураны, киһи температуратын үрдэтэр. Аан бастаан сибикитэ хайдаҕай бу кини оҕо сыыҥтанар да? Тумуу диэн сибикитэ тылбарда уопсай биир курдук сөп. Муннубут уута сүүрүөн сөп, күөмэйбит ыалдьыан сөп, кыраадыстыыбыт, тоҕутут таҕыстан үрдүк кыраадыстыахпытын сөп. Но бу холобура чэпчэкитик аһардар тумуу буоллаҕына, чэ үс-биэс күнүнэн ааһар. Онтон эбэтэр кини аллараа түһэн бу бронха тыҥа ыарыытын пневмонияҕа кубулуйуон сөп. Үчүгэйдик эмтээбэтэхпитинэ. Онтон бу оҕолорбутугар бу туох бириэмэтигэр ханнык битэмииннэри иһэрдэбитий? Ханнык битэмиин туһалаах буолар уонна? Холобура билигин төрөппүт кистэлэ суох араас-араас битэмииннэри барытын оҕолорго биэрэ сатыыр. Онтон биһи холобура сүрүннээн ханныгы таламмыт биэриэхпитин сөбүй? Маҥнай утаа уонна саастарынан буолуо дии. Дьэ биһи доруобай оҕолонуохпутун баҕарар буоллахпытына, биллэн турар, бу хат дьахтартан бастаан таҥаллар буоллаҕа дии. Кини үчүгэйдик аһыахтаах, үчүгэйдик бу оҕо көрсөрүгэр бэлэмнэниэхтээх. Онтон саамай отой бу оҕоҕо баазата диэн оҥоһуллар, кини бу биир сааһыгар диэри аһылыга хайдах буоларыттан. Саамай үчүгэй бу ийэ үүтэ. Оҕону түргэнник улаатар. Уонна бу кэмҥэ, холобура, кэмнэринэн көрөн биһиги бу битэмииммит, туохпут сайдарыгар барыта араас-араас кэмнэр. Сөп эмтэр. Кинилэр дьэ биһиги бу Саха сиригэр олорорбут быһыытынан күммүт тиийбэт. Ол иһин бу төгүрүк сыл кинилэр иһиэхтээхтэр бу битэмиини. Хас сааһыгар диэри уонна хастыы хаапыланы холобурас? эрэллэр. Аха. Онто бу профилактика диэн дии. Профилактика диэн баар холобур бу оҕобутун бу күһүҥҥү бириэмэҕэ диэххэ дии. Күһүҥҥү бириэмэҕэ хайдах бу хайыбыты доруобуйатын нууччалыы эттэххэ укрепляйдааһын диэн буола буолаа дии. Бөҕөргөбүтүй. Бэлэмнэнэн чэ хайыҥҥыттан сөп. Онтон витамиҥҥа киирэр буоллахха чэ хаас, күһүн дьыл кэмэ уларыйыытыгар киһи иммунитета түһэр биир. Сөп, ол иһин чэ саастарынан көрөн поливитамины, итинник эмиэ Холобура ити аха Атын дойдулар витаминнара холобура кинилэр аһылыктарыттан именно бу кэтээн көрөөһүнэ ханнык витамин тиийбэтиттэн оҥоһуллар дойду дойдуга. Ол иһин биһиги мин санаабар бэйэбит дойдубутугар оҥоһуллубут витаминнэри иһиэхтээхпит диэхиннибит, потому что среди маннык дьоннор туохтарын популяция диэккэ диэри маннык көрөллөр буоллаҕа дии. Хайдах бэттэрин ханна туох микроэлемент тиийбэтинэн оҥоһуллар витамин эми. Сөп, оттон аскорбиновай кислотаны холобура мин хас баҕар саастаах оҕоҕо биэриэхпин сөп. Чэ уонна күҥҥэ холобура биһи мин холобура иккитэ биэрэбин, икки дрожжины. Ол хөп то. Уонна биир ый кэриҥэ биэрэбин. С витамин, холобура атын аһылыгынан киллэриэххитин сөп эһиги. Аһылыгынан киирбит витамин более иҥэмтэлээх буолар. Биһи Саха сиригэр үүнэр холобура ити үүнээйилэр дөлүһүөн да буоллун, хаптаҕас да буоллун, итини холобура барыанньалаабакка, гыммакка бэйэтинэн баарынан тоҥорон билигин сиһиртэххинэ больше иҥэмтэлээх буолуо диэн. Отон тоҥмут отону эмиэ биэриэххэ сөп, отон арааһын. Буһарбакка, кыммакка, били нууччалыы эттэххэ термическай обработканы барбатах аһылыктар. Онтон холобура дьуот эмиэ бу оруолу оонньуур дии. Холобура дьуот биһиги эмиэ оҕолорбутугар хайдах биэриэхтээхпитий? Дьуот биһиэхэ эмиэ тиийбэт диэн эндемичнэй райоҥҥа киирэбит сөп. Уонна Больше эмиэ ити эминэн буолбакка билигин продукта ити астар бааллар обогащенные йодом диэн. Туус да буоллун, килиэпкэ да куталлар ити хлебобулочные изделия, сымыыкка да буоллун ити кууруссалар астарыгар кутаннар эмиэ оннук продукталары оҥорон таһаараллар. Аха, уонна сэн биир көрөөччүбүт ийэ ыйыппыт, мин оҕобор ханнык битэмиин тиийбэтин хантан билиэхпин сөбүй диэбит. Ханна туттара бу анализ туттарара буолуо дии? Ити лабораторияларга билигин эмиэ тарҕанан турар киһи холобура витамин спектр ханнык тиийбэтинэн именно ол витамины биэрэргэ итинник лабораториялар бааллар Саха сиригэр эмиэ. Анализ туттараҕа таһаа күндү көрөөччүлэр бу быраас сүбэлээтэ. Чопчу бу ханнык эрэ витаминин кыра эбит, нуормаҕа тиийбэт эбит, бу маннык иһиэхтэн наада диэн Хаан аналиһа Хаан аналиһыттан. Ото кини направление ылар суох дуу педиатртан тиэн? Педиатр ити билигин итинник бесплатнай туохха уһуохтар. Больше платной клиникаларга. Сөп. Сөп уонна биир төрөппүт ыйытар мин холобура оҕом бу часто ыалдьар диэбит. Хайдах гынаммын кини доруобуйатын бөҕөргөтөбүн бу ингаляция эмиэ туттуллуон сөп да көннөрү бу туоҕунан диэбит били ингаляцияны туох дии сатаабыт быһылаах көннөрү туттуохпун сөп то тыҥатын ыраастыахпын сөп то дии сатаабыт. Бу часто ыалдьар диэн оҕо сааһыттан тутулуктаах. Сөп бу оҕо саакка барда дуу, саҥа коллективка киирдэ дуу, уох дуу, кини бу борустуойдук холобура хөтөллөн, тумуулаан, муннун уута сүүрэн ый даайыа диэн сөп. Более ыарахан бу бронхитка, пневмонияҕа кубулуйбакка оннук эдьэр буоллаҕына норма иһигэр киирэр. Сөп? До трех лет холобура уончата да ыалдьыан сөп. Если бу оҕо бу боростуой тумуу кэнниттэн бронхиттыыр, пневмониялыыр да сахалыы ойоҕостотон ыалдьар буоллаҕына, уже холобура кини доруобуйата мөлтөх соҕуһун көрдөрөр. Онтон ингаляция туһунан эппиэттиир буоллахха, Ингаляция только быраас тугунан анааһынынан оҥоһуллар. Чопчу быраас ыраныахтаах. Бу баны иһиллээн көрөн туохта оҕо тыынарын барытын сыаналаан баран биирдэ. Сөп. Аха, уонна холобура бу өссө бөҕөргөтүү туһугар тугу хайахха сөбүй сүбэлиэтигитий? Оҕо доруобуйатын бөҕөргөтүүтүгэр. Инники эппитим курдук барыта ийэттэн да бастаан оҕо нууччалыы эттэххэ с момента зачатия хааланар буоллаҕа дии хайдах материал баарыттан. Онтон кэнники холобура улаатар буоллаххына аһылыкты эбэһээт бу иҥэмтэлээх аһылыгы аһыахтаахпыт. Билигин холобура наһаа элбэх ожирениелаах оҕолор бааллар. Ол аата биһиги аһылыкпыт уонна бу нууччалыы так физическая активность олус кыра буолан оннук сөп. Холобура, аха. Киэһэ айыттан оҕолорбутугар кистэл буолбатах. Киндер, оннук маннык шоколад деген бартын аҕалабыт. Ити барта биһиги оҕобут доруобуйатын оттон хиир буллахпытча, хатаратар буллахпытча. Аха, сөп. Саргылана Борисовна, бу хасыр даххан хибээскэ таххан биһиэхэ сүбэ-ама биэрбиккэр махтал. Истиһилээх күнү баҕарабыт. Эһиэхэ эмиэ Саха сирин олохтоохторугар баларбалыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт ыалдьымаҥ. Тохтобул Витамин аналиһын тыаҕа оҥороллор туйбу Кэл, Максим. Э, доска уохта. Бар доска. Аҕылый. Оттон дьикти бу уйулҕа нөҥүө, уруһуй нөҥүө киһи доруобуйатын тургутар, онотон олоҕун сайыннарар дьикти үөрэх бу наука бу методика быһыт. Күнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, Антонина Анатольевна, дьэ бу нейрографика диэни баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр быһаарыахха эрэ. Туох үөрэҕий, тугу кинини тугу кини үөрэтэрий? Нейрографика диэн буоллаҕына, бу соторутааҕыта кэлбит ньыма. Кэлбитэ алта сыл буолла. Россия учуонайа, психологическай наука доктора Пискарев Павел Михайлович диэн киһи айан таһаарбыт ньымата. Ити ньыма буоллаҕына киһи олоҕун уруһуй нөҥүө уларытыан сөп диэн сөп. Ити буоллаҕына киһи именно били бэйэтин олоҕор тугу талара, ханнык хайысханнан хамсыыра, бэйэтин хайдах билинэрэ, ол барыта дьиҥинэн тас эрэ эйгэттэн буолбакка киһи ис эйгэтиттэн тутулуктаах сөп. Ол ис эйгэбит буоллаҕына биһиэнэ барыта нейроннай сеть диэн мэйиибитигэр били олорбут олохпут тухары туох буолбута, ханна тугу туох опыт ылбыппыт, истибиппит, дьоммутуттан, учууталлартан, уопсайынан кинигэлэртэн туох баар информация барыта биһиэхэ сурулла сылдьар. Ол суруллубут информациянан көрөммүт биһи именно били холобура тастан туох эрэ этии туох эрэ кэллэҕинэ ол онон реакциялыыр эбиппит. Даже били бэйэбит именно өйбүтүнэн санаабытынан талбакка оннук талабыт. Ол онно булаҕына наһаа элбэх негативнай ити компьютерная программа курдук программалар бөҕө биһиэхэ сурулла сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына холобура сыыһа-халты талаан олохпутугар доруобуйабытыгар иҥин эмиэ охсуу буолуон сөп буоллаҕа дии. Уонна була билигин наһаа стрессовай олоххо олоробут, ол онтукпут эмиэ биһиэхэ наһаа улахан оруолу оонньуур. Ол онно нейрографика буоллаҕына уруһуй нөҥүө именно ол нейроннай сетьтаргын уларытар. Киһи мэйиитэ буоллаҕына кэнники ити учуонайдар этэллэринэн ханнык баҕарар сааһыгар уларыйыан сөп. Сөп. Холобура нервные клетки не восстанавливаются иҥин дииллэр этэ дии. Билин киһи уларытыан сөп, онон буоллаҕына били оннук негативнай программаларгын уларытыаххын сөп. Уонна буоллаҕына саҥаны оҥорон таһаарыаххын сөп уруһуй ньыматына. Ити техника кэлбитэ алта сыл буолла уонна то билигин саамай түргэнник психологическай тарҕана турар техника буолан турар сөп. Уже түөрдүүн омук дойдутугар биэс омук тылынан итини барытын үөрэтэ сылдьаллар, тутталлар. Онно любой киһи итини баһылаан баран бэйэтин олоҕор, тус олоҕор туттуон сөп. Холобура, түргэнник стресстэн тахсарга, инники олоххун быһаарынарга ол оннук хайыан сөп. Дьэ, оттон бу сразу хайыахха хайдах боруобалаан көрүөххэ хайдах биһи туттуохпутун сөбүй маны? Ол онно буллаҕына үөрэниэххэ сөп. Ол гынан баран били техниката үрдээх боростуой, онно то билигин кыратык биһимин көрдөрүөхпүн сөп. Ол онно билигин атын камераҕа холбону били уруһуйу көрдөрөр гына уонна кэпсиэхпин сөп. Биһиэхэ маны доска бар. Көстөр да доска? Доска миэхэ. Биһиэхэ бар. Манна маны кэннигиттэн үтүктэн иһиэхпит. Хорошо. Дьикти баҕайы бу үөрэх эбит нейрографика диэн хаҥардыы иһиттим холобура. Туох нөҥө уруһуй нөҥө да киһи бэйэтин бу ис туру ис туругун уларытыы диэн Специальный алгоритмынан уруһуйдааҥҥыт бэйэҕит олоххутун уларытаҕыт сөп. Холобур оччотугар Мен санаабар холобур итини уруһуй нөҥүө буоллаҕына холобур. Күн киһи Основной концепцията маннык диэн сөп. Туох барыта любой киһи уруһуйдуон сөп, туох да сложный инструмент наадата суох. Фломастердар уонна цветной харандастар эрэ наадалар сөп. Уонна туран буоллаҕына аан дойду туох барыта линияттан уонна төгүрүктэн турар дии. Ылан көрдөххүнэ, онон төгүрүгү уонна линияны любой киһи уруһуйдуон сөп буоллаҕа дии. Ол онно буоллаҕына, холобура мин ити техниката араас түргэнник стресстэн тахсыы диэни саҕалаан көрдөрүөхпүн сөп аха. Аха, чэрэ көрө уруһуйдуохтайыҥ эрэ. Тематын талаҕыт бастаан бэйэҕит сөп. Туох эһигини долгутарын, туохтан эһиги переживайдыыгы, тиҥин аһаа именно ол темаҕыт буоллаҕына эһиэхэ эмоциональнай эмоцияҕытыгар оруоллаах буолуохтаах сөп. Бүгүн доруобуйа туһунан кэпсэтэбит, доруобуйа Доруобуйа туһунан кэпсэтэбит, онон доруобуйаҕа буоллаҕына именно чохолобура туох эрэ проблема бар буолуон сөп, ол онно мин олох доруобай буолуохпун баҕарабын диэн күүскэ баҕарар буоллахпыт дии. Ол баҕабытын буллаҕына күүскэ испитигэр түмэн баран маннык холобура даже бириэмэлээх буоллахпына бүгүн ол кыаллыбата буолуо 2 мүнүүтэ устатыгар именно били тугу баҕараргыт туһунан поту суруйуоххутун сөп. Аха, сөп. Тыллар суруйаҕыт. Ол суруйан бараммыт дьэ билигин холобура именно били ол оннук күүскэ баҕарабын диэн бараҥын ол баҕа санааҕын били күүскэ баҕарбыт санааҕын кумааҕыга уруһуйдуугун. Мин холобура бастаан билигин оҥоруом Үс сөкүүндэ иһигэр эһиги холобура оннук эмиэ бэйэҕит хайыаххытын сөп. Сөп, чэ холобура биир, икки, үс. Наһаа үс били просто лангыт маннык. Бу буоллаҕына бу мин именно стреһим дуу или били тугу эрэ доруобуйабар тугум эрэ холобура ханнык эрэ органым үчүгэй доруобай буолуон баҕарарым дуу, ол онтукпар туох эрэ мэһэйдэр бааллар, оннук буолбатах буолан ону ол темаҕа уруһуйдуур буоллаҕым дии. Онон ол аватара бу таҕыста сөп. Бу манна буоллаҕына кини этэринэн буоллаҕына бу арааһынай муннуктар бааллар. Ол муннуктар буоллаҕына именно бу биһиэхэ испитигэр баар мэһэйдэр, конфликттар дьоннук оҥорон эрэ биир, икки, үс Онно төһөнөн элбэх муннук баар даҕаны, оччонон элбэх били испитигэр ис нейроннай сетьтарбытыгар маннык арааһынай конфликттар, туох эрэ негативнай опыт иҥин баар эбит сөп. Ол ону буоллаҕына биһиги суох гынабыт. Ол суох гынарбытыгар буоллаҕына самай гармоничная фигура диэн буоллаҕына төгүрүк. Төгүрүк это безопасность. Угол диэн буоллаҕына куттал, быһах буолуон сөп, туох эрэ уустара Ол ону киһи психиката оннук ылар эбит сөп. Ол ону буллаҕына бу муннуктары биһи чири круг круг холобура часть круга круг төгүрүк сорҕото иһин биир биһи өйбүтүгэр төгүрүк сыалай курдук ылынабыт сөп. Онон холобура муннугу биһи маннык бурдук круг дуга курдук оҥороммут оҥоробут уонна закрашен уонна суох гынан бараммыт маннык краскалыы Саҥаттан уруһуйдуубун да. Тоҕо нормальный дьиһэ. Үчүгэй да. Үчүгэй аһа маннык муннуктары муннуктары куру төгүрүк дугаатынан Бастаан дугаа гынаҕын, онтон иһин краскалыыгын. Иһин краскалыыбыт сөп. Оччоҕуна буоллаҕына, бу биһи көрөрбүтүнэн буоллаҕына, муннук уже көстүбэт буоллаҕа дибит да. Холобур, мин уруһуйдурум көстөр да? Көстөр. Онтон салгыы? Итинник туох баар муннуктарын барытын ити муннуктаргытын булана эһи ити Көрүү ити биир муннук оннугар икки муннук буолан таҕыста. Ханна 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 олох не бенди туруом буола. Ити хараардыбыт именно була маннык дуга курдук буолуохтаах. Аа, хөп Сөп. Итини буллаҕына аккуратно именно били биһи харахпытынан көрөн впечатление ыламмыт уларытабыт. Сөп. Ол уларыйар кэммит уруһуйдуур кэммитигэр уонна постоянно бэйэбитин кэтэнэн көрөбүт. Сөп. Туох эппитигэр-сииммитигэр туох эрэ уларыйыы тахсар дуу, ханан эрэ итийэр дуу, ханан эрэ ыалдьар дуу диэн сөп. Аны эмоциональнай состояниебытын эмиэ постоянно көрүнэбит. Хайдах бу мин состоянием хайдах уларыйан иһэрий диэн. Уонна булан ханнык санаалар иҥин киирэллэрин, потому что именно биһиги бу маннык уруһуйунан били кыайан обычно өйбүтүгэр санаабытыгар сылдьан киирбэт сирбитигэр киирэбит сөп. Ол онно араас толкуйдар, санаалар, эмоция иин киирэрин ону постоянно кэтэнэн көрөн атын илиискэ даже сурунан иһиэххитин сөп. Сөп. Ол, ол онон именно били уларыйыы тахсарын өйдөөн көрөбүт. Уонна туран буоллаҕына бу хаалбыт муннуктарынан буоллаҕына нейрографическай линия диэн барын таһыгар таһааран кэбиһэбит. Манна буоллаҕына ити бу муннуктары төгүрүтүү диэн бу Пискарев паттерна диэн ааттаах били именно кини маны айбыт уонна барыта били научно подтвержденный уонна бу хаалбыт Бу онон-манан быстыбыт линиялартан булаҕына линия таһаараммыт кумааҕы тас өттүгэр таһаарабыт. Аны ол линиялары прямой линиянан руһуйдаабаппыт. Линия Пискарева диэн баар. Ол буллаҕына айылҕа линията диэн. Айылҕа линията буллаҕына хаһан даҕаны прямой линия барбат дибут айылҕаҕа. Айылҕа линията барыта ханан даҕаны биир да өттүнэн хатыламмат ити саамай сөпкө уруһуйдаан эрэҕин сөп. Холобура үөһэттэн самолетунан көтөн иһэн өрүһү көрдөхпүтүнэ кини прямыми углами или линиянан барбат. Именно оннук линия уонна ол линиябытын оҥорорбутугар өссө буллаҕына маннык толкуйдуохтаахпыт. Илиим хайа диэки барыан баҕарар буоллаҕына мин төттөрү түөрүтабын диэн. То есть били илии илиинэн барар буоллаххына, ол аата били кыдьыгынан толкуйдаабыт толкуйгунан күйдэҕин диэ. А именно холобура илиим миэнэ үөһэ барыан баҕарар мин аллара би ыытабын. Бу Аллара холобура барыан ханнык баҕарар буоллаҕына үөһэ ыытабын. Антонина Анатольевна Оннук ханнык гына Аха. Ханнык түгэҥҥэ манныгы уруһуйдуохтаахпытый биһиги холобура Хайдах состояниеҕа хомойбуттуу сылдьан диэ? эбэтэр Итинник состоянием буоллаҕына, бу ити мин оҥорбутум буоллаҕына, именно стресска, түргэнник стресс устааһына диэн сөп. Стресс, стресс устааһыныгар холобура туохтан эрэ наһаа куттанан дуу, долгуйан дуу, мунчаардаххына дуу, онтукутун таһаарыаххытын сөп. Иккиһинэн буоллаҕына, вообще любой тема уруһуйдуоххутун сөп. Холобура туоххут эрэ олох хатаммат буоллаҕына, маны били именно Ол сатамматын били мунчаарбыккытын мунньан бараҥҥыт итинник выброс оҥороҕут. Оччоҕуна Выброс эһиги ол хартыынаны көрөҥҥүт быһаараҕыт да бу Ол киһиэхэ? хартыынаны көрөн быһаарыахпын сөп. Холобура, ханнык онтон буоллаҕына уже били алгоритм быһыытынан тибии бастааҥҥытын эрэ көрдүбүт сөп. Ол кэнниттэн уруһуйдааҥҥыт бу маннык үчүгэй баайы цветной уруһуйдар тахсаллар. Бу уруһуйдаргыт буоллаҕына уже били аан бастакы били маннык уруһуйдаабыппыт киһиэхэ киһи именно стреһа тугу эрэ сатаммата доруобуйатыгар тугу эрэ оччото суоҕа буоллаҕа дии ону маннык уларытаммыт бу быдан үчүгэй бу абстрактный уруһуй курдук манна туох даҕаны холобура ити кыыл дуу киһи уонна туран бу линияларын буоллаҕына бэйэлэрэ нейроннай сеть саҥа нейроннай сеть олохтууллар киһи мэйиитигэр Мин көрдөхпүнэ бабочка курдук тахсыбыт. Ол темаҕа хаста даҕаны уруһуйдааҥҥыт или бу линиялар үрдүлэринэн хаста да бараҥҥыт били нейроннай сеткатын закрепляйдыыгыт. Ол оннук киһи холобура доруобуйатын доларытыан сөп, потому что билигин ити психосоматика диэн наука бар дибит да именно араас органнарга ыарыы киһи күннээҕи олоҕор хайдах били реакциялыыра иҥин буоллаҕа дибит да ол онтун таһаараҥҥын түргэнник уоскуйуоххун сөп. Онтон оҕолорго Уонна дьарыктыахха сөп да маннык Антонина Анатольевна? Оҕолорго дьарыктыахха сөп, конечно, оҕолор эмиэ дьарыктаналлар. Ол Пискарев института, институт психологии творчества диэн, онно специально эмиэ отделение оҕолору кытта дьарыктанар диэн баар, подростактары кытта уонна арааһынай направлениеннар холобура бу маннык именно стресс устааһын эрэ диэн буолбатах. Өссө Араас инникини хайысхата. былаан диэн эмиэ баар. Араас итинник. Аха, Антонина Анатольевна, дьэ бэр дьикти бу нейрографика диэн мин хаҥарды иһиттим. Маннык уруһуй нөҥүөттэн стресскын, доруобуйаҕын тупсарынарыттан билэр этим гынан баран, бу чуолаан дьикти методиканы эмиэ хаҥардыы биллим. Онтон көр эрэ бу мин уруһуйбуттан эн тугу көрөҕүнүй? Кырааскаламмытын иин көр. Коска мунна игин курдук. Мин маны мин бэйэм көрөбүнэн маннык кырааскаланнаҕына кофе олорор кыыс курдук көрөбүн. Тыый. Фантазияң Ити уруһуйдарга сөп биһиги ити привычно ону маны били кыл дуу, киһи дуу диэн били маннык маарынатан көрө сатыыбыт Ити буоллаҕына бу манныкка туһана хаалбат сөп. Бу буоллаҕына вообще абстрактнай манна биһиги кыылга онно манна били билэрбитигэр маарыната хатаабакка ис турук бэйэбит киэнин кэтэнэн көрүөхтээхпит. Сөп. Аха, махтал Антонина Анатольевна сэгэтэн көрбүккэ, өссө даҕаны оттон инникитин эмиэ сибээстэһиэхпит. Үтүө күнү баҕарабыт. Салгыы салгыы биһиэхэ оттон тохтобул кэнниттэн отоһут Ирина Гаврильева кэлиэҕэ кини дьэ үс оҕолоох ийэ уонна бэйэтин доруобуйатын сөрөммүт эбит. Эсиде күлүтүө күннэн бүгүн бири октуорунтааҕы таһаарыытын көрө олороҕут. Бүгүн дьэ биһиги араас тон доруобуйа туһунан да кэпсэттибит. Уруһуйдаан да көрдүбүт. Инструктора да кытта көрсөн бу Карина Семенова хайдах хамсаныахха сөбүн билистибит. Максим Б. Максимы. Бэм Максим Максимы картык тилиннэрэн ылла. Дьэ ити курдук оттон бүгүн бириниги эһиги күн аайы 95-тэн көрөр буоллахатына ити курдук араас сүбэлэри лайфхактары көрүөххүтүн эрэнэбит. Билигин бу студияҕа ыҥырабыт Ирина Гаврильеваны. Кини биһиэхэ бу манна доскабытын хаҕартыахха. Ирина бар да? Үтүө күнүнэн, Ирина. Инстаграм стимин дөҥө көрдөххө, олус бэйэҥ интэриэһинэн дьарыктаах эбиккин. Аха, үтүө сарсыарданан от бөҕө ааллым, мана арыйаҥҥа көрө туруҥ, сыт-сымар бөҕө тахсыаҕа. Мин оту хомуйар хомуйан бу чэй оҥостубутум ыраатта дии. Бастаан хайда эрэ саатар курдук этим дьоннорбуттан, аймахтарбыттан сэ. Онтон буоллаҕына утаа субаа хайда эрэ сылтан сылаай мин хомуйарым элбээн, бу манна интириэһиргээн дии. Мин интириэһим улаатан барбыта. Аан бастаан бэс отун бэс уутун испитим. Амма эбиэс уутун испитим. Амма эбиэһин ыламмын дьэ хантан эрэ аахпытым буолуо дьэ куртахха үчүгэй диэммин ону ыламмын испитим. Наһаа минньигэс олох. Онтон чэ утаа субаа бу хомуйаммын бу тоҕо маннык саҕалаатым диир буоллаххына мин буоллаҕына үс кыра оҕолордоох этим. Кинилэр буола кыра дьоннор утаа субаа наһаа ыалдьар этилэр. Бу антибиотик, укол дии бу система оҕолорбун көрө-көрө наһаа ахынар этим. Ол иһин бу доруобай буоларга биһи кыра эрдэхтэн, оҕо кыра эрдэҕиттэн доруобуйаны бөҕөргөтөргө, ыарыыны эмтииргэ атын өттүттэн көрөргө үөрэммитим. Атын өттүттэн эмиэ бөҕөргөтүү баар диэммин. Ол онно бу мин отторум онно наһаа көмө буолбуттара һэ. Онно Бэйэм опукуттан. Бэйэм опукуттан аха. Ол онтон дии Тум онно туох диэхпин баҕарабын бу доруобуйаны буоллаҕына хайырга бу биһиги айылҕабыт бэйэтэ биэрэр саха сири саха сирэ вообще наһаа элбэх эмтээх оттордоох дии ону буоллаҕына биһи хомойуох иһин бары туһаммаппыт бары хомуйбаппыт билбэппит билбэппититтэн буоллаҕа дии билбэппититтэн буолар буоллаҕа дьэ ол иһин буолла минчэ се инстаграм ситимигэр тахсаммын бу кэпсиибин сэ онно бу хайдах хомуйарбын хайдах чэй иһэрбин дьоннор наһаа интириэһиргииллэр эбит ыйыталаһаллар Онно миллаҕына киирэн көрүөххүтүн сөп. Мин страница бар, Гаврильева Ирина диэн. Уонна буоллаҕына бу биһи бу биһи тоҕо мин хомуйабын диэтэххинэ, бу биһиги айылҕабыт биэрэр туох баар ото, маһай, силиһэ дии. Бу отоно биһи доруобуйабытыгар кини доруобуйабытын кини сайҕыыр, хааммытын убатар. Отшелашивание организма диэн курдук буолар сөп. Это все естественным способом барар. Биһи буоллаҕына төбөбүт ыарыйда да таблетка истибит даҕаны ааһан хаалар курдук буолбатах сөп. Ол иһин бу буоллаҕына бу биһи оту хомуйуубут, иһэрбит, биһи доруобуйаны кытта алтыһан олорор курдук. Алтыһан олоробут. Бу миэхэ наада буолла даҕаны бу мин сэбирдэҕи ыллым истим ааста диэн буолбатах. Бу биһи маннык бэйэбит эрдэттэн хомуйуохтаахпыт сөп. Аха. Ону буолла бу мин дьэ маны көрөммүн арай чүөчэм эрийдэ, э, хуруйда миэхэ. О, Ира, Эбээҕин баппыккын эбит диэтэ. Мин онон наһаа интириэһиргээм. Үлүбээй оҥостобун. Биир столовой ньуосканы итии ууга кутабын, онно дьэ биир биир ложка мүөт кутабын, лимон кутабын. Дьэ били бэйэм хайдах хатыырбынан хатыырбынан онно эн хайдах хайыгын утах оҥостоҕун? Мин боллаҕына маны бу дьөлүһүөнү боллаҕын дьэ бу кини витамин С эрэ буолбакка кини туһата олус элбэх ээ. Бу биһиэхэ лимон да наадата суох, апельсин да наадата суох. Бу биһи дьөлүһүөммүтүн да төһө хойуугунарын бэйэҕит билэҕит. Улахан туох да кини куһаҕан оҥорбот вообще витамин С. Термоска ууга кутабыт. Манна оҥоробут. Хатарарыгар сорох дьонно бу манны тыламан хатараллар. Бу мантыкатын ылбаттар. Бу маннык хатараллар. Да, бу маннык хатараллар. Бу ото эмиэ туох да буолбат. Бу барыта маннык хайаан. Ото бу эмиэ Бу буоллаҕына ньээм от. Бу ньээм от буоллаҕына бу биһиги үөспүтүн үлэлэтэр. Дьэ үөспүтүн уонна буоллаҕына бу тимэх от эмиэ манна пирожок оҥоруохтаахпын. Бу биһиги үөспүтүн үлэлэтэр сеп. Мин баще буоллаҕына этиэхпин баҕарабын биһиги бу мин атыбаары истим да доруобай буолабын диэн буолбакка биһиги доруобуйабытыгар били комплексно көрүөхтээхпит. Көмөлөһөн биэриэхтээхпит биһиги отторунан. Оннооҕор ити быраас исписэлиистэр кэлэннэр сүбэлээтилэр дьэ холобура отонун даҕаны бу араас дьаҥ-дьаһах кэмигэр оҕолорго биэриҥ диэн сүбэлээтилэр. Ол эрэн ол иннинэ бу бырааска эбэһээт сүбэлэтэн. Хайаан даҕаны сүбэлэттэрэн баран дии. Оттон ити этэбин димин биһиги буоллаҕына бэйэбит испитин билиэхтээхпит. Биһи куртахпыт туох хайдаҕын, биһи быарбыт тугутта ситимнээҕин, хааммыт тоҕо хойдорун, биһи быраас эрэ билэр билбэххэ биһи бэйэбит бары бэйэбит доруобуйабытын бэйэбит билиэхтээхпит дьаһаныытын. В первую очередь, если билимин УЗИ баран, обследование баран барытын ол иһин билэн маны хайыахтаахпыт. А так бу хатыҥ сэбирдэҕин чэй курдук иһэллэр, бу моонньоҕон сэбирдэҕин чэй курдук иһэллэр. Бу хатын сэбирдэх бар батта дии. Маны ола ханнык биремэ хомуйуохтаахпын. Этэллэр дибли хэбирдэҕэ балык тылын саҕа буоллаҕына. Сөп сөпкө этэллэр, сөпкө этэллэр. Кини буоллаҕына липка ыйбаҕай буолар. Мин эмиэ инстаграммар ону хомуйа сылдьар мин барыта баар. Онтон эн ас өттүгэр эмиэ бэйэҥ көрүүлээх эбиккин дьэ. Холобура бу кыргыттарга эмиэ биир санаанан түмсэҥҥит эмиэ марафон иин ыытар эбиккитчи. Аха, аха, оннук гынабын. Мин буоллаҕына в основном чээчи ыйааһын түһэрэр курдукка сүбэлиибин. Тоҕо диэтэххинэ бу мин курдук түөрдонуттан ааспыт да түөрдоннаах дьоннор сеп. Биһи билигин сүүрэ да барбаппыт, биһи билигин ону сиэ маны сиэ диир эмиэ сыыһа курдук хайдах эрэ биһиги ырыыбыт доруобуйа через барар. Биһиги ис, ис көрүҥмүтүн көрүнэн биһиги хайдах бу куртахпыт бу маны сиэ диэн баран буолбатах биһи куртахпыт тоҕо маннык куһаҕаннык үлэлиирий бу онно көмөлөһөммүн мин күн аайы маны иһиэм дии бу маны күн аайы иһэммин мин уже например сыл аҥаарынан үчүгэй оҥоруом ол эмэрэһэммин диэн буолбакка чэ оннук курдук аһы аһы эмиэ эттилэр ди иҥэмтэлээх аһыахха наада бу биһи мохоруон круассан кэмпиэт сиэммит биһи туох үчүгэйи оҥоробутуй доруобуйабытыгар диэн сөп ол оннук чатыахтаахпын Отон бэҕэтигэр бу именно бэҕэтигэр лично дии туох көмөнү оҥордо Бу буоллаҕына миэхэ көмө бөҕө буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына миэхэ туох баар ис буотарахпар барытыгар үчүгэй омолаживающий эффект диэхпин баҕарабын все-таки омолаживающий эффект есть. Уонна буоллаҕына мин ыарыыны кэтэһэ олорбокко мин буоллаҕына ыарыыны доруобуйабын бөҕөргөтөбүн, дьоннорбун, дьиэ кэргэннэрбин дии. Бу кыралаан көстөр эбит олох. Энергията маннык биэрэ сылдьар. Спасибо. Тыган дьэ студиябытыгар киирэн кэллэ биллэр эбит киһи холобура маннык аһын көрүнэр, доруобуйатын көрүнэр, чөл олохтоох киһи на биллэр дии. Сөп уонна өссө тугу хүбэлиэй тигитий холобура? Тугу хүбэлиэй? Тугу хүбэлиэй тигитий? Кылгастык да. Онтон туох диэн этиэхпин баарабын бу, например, бу туохтан саҕалыыбыт диэн дии. Бу буоллаҕына моонньоҕун сэбирдэҕэ, малина сэбирдэҕэ дии. Бу дьөлүһүөн да сэбирдэҕэ буоллун. Бу маны мэнээх чэй курдук кучу чэйбит уонна. Бу маны мэнээх чэй курдук иһэ үөрэниҥ бастаан. Бу кини амтаныгар үөрэниҥ дии. Бу биһи заварка оннутугар киирэ тахса били суок игин иһиэхпит оннугар бу маннык амтаннаах от амтаннаах сыта сымара маны иһэ үөрэниҥ. Холобура мин хомуйбатах буоллахпына сайын аптека холбуйуохпун сөп. Холбуйуохпун сөп. Холбуйуохпун сөп, но конечно биһи бэйэбит сахабыт сирин туохтара намного лучше. Аны билигин дьэ кэлэр биэриилэргэ игин эмиэ ыҥырыахпыт хаһан бу бириэмэтин көрөмүн хомуйаргын эмиэ сүбэлээр эрэ. Сүбэлээн буоллаҕа. Сөп. Ити курдук оттон бүгүн биэриини кытта бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махтал. Сарсын эмиэ Евгения Арианова уонна Николай Бестинов эһини кытта бииргэ буолуохтара. Бу курдук араас туһалаах туһалаах сүбэлэри биһигиттэн биһи биэриибит нөҥүөттэн ылаҥҥыт бэйэҕитигэр туһаммыккыт буолуо диэн эрэнэбит.